Me is very sociable. Me has a future. Oh. እሺ ጀምረናል። ሁላችሁም እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? የዛሬው የስንተኛው ሴሽናችን እንደሆነ ባላቅም probably so many አልፈናል። የጨዋታዊ እና ዘወትር እሮብ ከ3 ሰዓት ተኩል ጀምሮ የምናወራበት ዲስከስ የምናደርግበት ማንንም ጌመር ነኝም ጌመር አይደለሁም ለማይሉ ለሁሉም የሚሆን ፕላትፎርም ጨዋታዊ የሚባለው ፕሮግራም ነው ዛሬ የምናወራው እና የዛሬውን ሴሽን ሳልወራ በፊት መጀመሪያ we have a team song starter እና ለሱ ሰላሚና ዲጂያችን ለዛሬ ተባበረናለች When you share with the sound on, okay? ነው ማን ነው ዳጊ ነው የሚዘፍነው የሚዘምረው Pause action. Woohoo! That's pretty dope. Thank you, Salomina. My connection በጣም ዝቋል ዛሬ ዝም ብዬ ቪዲዮ ላጥፋ ሰላም ካልተሰማው ንገሪኝ እሺ መቅዲ እሺ እንዴት ናችሁ አሁን ስለዚህ በጣም እንደወደዳችሁ እርግጠኛ ነኝ የቲም ሶንጋችን የመጀመሪያው ስለዚህ ዛሬው ሴሽን የሚሆነው እስካሁን በጨዋታው አሁን ስለ ቤቲንግ ትሮሊንግ አውርተናል ላይፋችንን እንዴት ነው ወደ እንዴት ነው ላይፋችንን በጌም መልክ እንዴት ነው የምናቀርበው እንዴት ነው ራሳችንን እናዝናናው ብለን አውርተንበታል የዛሬው ግን ቦርደም ነው የምናወራው ዛሬ ስለ ቦርደም እና ትራዲሽናል የኛን አገር ጌሞችን ከቦርደም ጋር ለምንድነው what's their future what's their cause that's board የተባለበት እነዚህ ነገር በደንብ ብሬክ ዳውን አድርገን ያገራችንንም ነገር ስለሆነ በደንብ እናወራለን ስለዚህ ዛሬም ደግሞ እንግዶች አሉን በጣም ደስ ብሎናል ስለተቀላቀላችሁ ስለዚህ ከድብርት እንጀምር በቻናል አቅም ወደ አማርኛ እናርገው ፖድካስትም ስለሆነ ሁላችንም እንድናሳትፍ ሰዎችን ስለዚህ የመጀመሪያው ድብርት ኦኬ እሺ ዳጊ ስለገና ጨዋታም እናወራለን የዛሬው ሴሽን ያው በገና ምክንያት ተራዝሞብን ነው እንጂ ስለገና ጨዋታም ነበር የምናወራው ስለዚህ እሱ ይሆናል ከሴሽናችን አንዱ ይሆናል ስለዚህ ከድብርት እንጀምር ድብርት ለእናንተ ምንድነው በመጀመሪያ የዛኔ ካስተዋላችሁ ደስታን ምናምን በደንብ እያብራራን ነበር አሁን ደግሞ ወደ ድብርት እንሂድና ድብርት ምንድነው ለእናንተ ስለዚህ ከእንግዳችን መጀመር እንችላለን ሳሚ ያ እንትን ሌላ ሰው ጀምሮ እየጠበቅኩ ነበር ግን ኦኬ it's informal ስለዚህ anyone ገብቶ መጀመር ይችላል okay Please introduce yourself. Sorry
my connection በጣም ራስ በማስተዋወቅ መጀመር በጣም ደስ ይለኛል ሁላችንም okay we do the round where we introduce ourselves ምክንያቱም ፖድካስት ሆኖ ሲወጣ እነማን ነው የሚያወሩት የሚለው already ሰዎች እንዲያውቁ okay so ስሜ ሳሙኤል ሲሳይ ነው I work at Gena Games ነው የምሰራው I work on like internet traditionally የሆኑ የሞባይል ጨዋታዎች እና የምንሰራውኛ I think that's pretty much it ድብርት እኔ እንደማስበው በጣም የሆነ misunderstood የሆነ human emotion ይመስለኛል like it does not get the credit it deserves like I'm having like a lot of difficulty with ግን እንትን personally እንደማስበው ማለት ነው ብዙ ነገሮች እኛ የምናደርጋቸው ነገር እንትን we as humans የሚለየን እና በጣም ዩኒክ የሚያደርገን is the capability for inspiration የአማርኛ ቃሉን ረሳሁት ብቻ inspiration ማለት ነው እና usually inspiration hits in የምናገኘው when our mind አእምሮአችን like in a cool down and freed time ውስጥ ሲኖር ነው እና if you guys have ever recalled if you through ideas የሚኖራችሁ like really great ideas inspiration probably like ስታስቡት like እንደዚህ አይነት ኢቨንት ማዘጋጀት እንችላለን ስትሉ when you are free to think and you are free to just explore your mind now and I feel like this it is something that people really dislike so መደበር አይወድም ግን I do feel it is a very important part of the human experience That's very nice organic and let's go do in kolum አንድ የወደድኩት ቃል ምንድነው inspiration የምትለው ቃል I think በጣም አሪፍ ቃል ናት የተጠቀምካት inspiration የሚለው ቃል ስለዚህ ሌሎቻችሁ ዳጊ ማልግብት ውስጥ ስለምትል ቶሎ ዳንተ ልጅ ድብርት ላንተ ምንድነው ዳጊ ድብርት ምንድነው አለ መጀመሪያ ዳግም ባላለው ያው ዳግም ነኝ Chewata and yeah we do games for life that's our motto ብዙ አብዛኛው ነገር we are busy working on different ventures like related with when we play and joy የሚሉትን ኮንሰፕቶች ነው ኤክስፕሎር እናደርጋለን we try to deconstruct the Chewata way አንደኛው እነዚህን ቶፒኮች ከስሜት በዘለለ ዲኮንስትራክት አድርገን like scientific elementaቸውን ማወቅ የአርቲስቲክ ኤሌመንታቸውን ማወቅ how can we recreate them እንዴት ነው መፍጠር የምንችለው አንድ ሰው ደስታ እንዴት መፍጠር ይችላል እንዴት ተናውት መፍጠር ይችላል ፍሎ ስቴት ውስጥ ለመግባት ይችላል እነዚህ የሚሉት ነገሮች ኤክስፕሎር እናደርግ ነው የዛሬው ሴሽን በጣም ኢንተረስቲንግ የሚያደርገው ስለ ቦርደም ስለ ድብርት ነው ሳሚ ካለው ጋር በጣም መስማማው ነገር usually ድብርትን እንደ ኔጌቲቭ ነው እንደ በኔጌቲቭ አስፔክቱ ነው የሚነሳው ደብሮኛል ወይም ደባሪ ነው ይሄ ነገር ስንል ሁሌ የምናየው ከኔጌቲቭ ዳይሜንሽኑ ነው ግን ሳሚ እንዳለው like usually there is a saying I'm not sure if I'm directly quoting it in the right way again during boredom like comes I think it's Einstein about when creativity የሚወለደው ከቦርደም that's actually how ቅድም ሳሚ ያነሳውን ኮምፕሊመንት ማድረግ I want to take it like on the other dimension of ድብርትና ብዙ ጊዜ ድብርትንኛ የምናየው እንደ ኮንሲኩዌንስ አድርገን ነው የምናየው ማለት የድብርት ስሜት መግባት የሚለው እንደ ኮንሲኩዌንስ እንደ ኢንድ ነው የምናየው ምንም ያደረግን ስለሆነ ደብሮናል ነው የምናየው እንደ we don't see it as a trigger point personally I see
ድብርትን ማየው እንደ የብሬናችን ለኛ ማለት ነው የሚሰጠው I want entertainment የሚል I see it as a signal or a trigger ኖርማሊ ካያችሁ ለምሳሌ ቤት ቁጭ ብላችሁ ሲደብራችሁ ሙዚቃ ተከፍታላችሁ like so it's a trigger for you to do something so proactivity ወይም active ለመሆን mind ለቦዲ የሚሰጠው የትሪገር ኢሞሽን ነው የነው when you feel bored you're usually like motivated to do something ወይ መውጣት walk ማድረግ or TV መክፈት or like to join a Zoom session to have a discussion with people so this is like it enables you to be proactive so boredom and one dimension of it it's the mind's way of saying entertain me አዝናናኝ በቃ ማለት I can do better than just do nothing አይነታና ከዚህ ተሻለ ነገር ማድረግ እፈልጋለሁ እችላለሁ የሚለውን መልክ ለኛ የሚልክበት መካኒዝም ነው ብዬ ነው አንደኛ ማለት ይሄኛው እንደ ከግለሰባዊ እይታው ነው ግን ኮሌክቲቭ ደግሞ ድብርት ምን ነው አይደል ኮሌክቲቭ ለምሳሌ አንቀደም አርሱ ላይ ምን እንዳለው ለምንድነው የኛ ባህላዊ ጨዋታዎች ደባሪ ሆኑ ወይም ለምንድነው የኢትዮጵያ እግር ኳስ በጣም የሚደብረው እንደዚህ አይነት እንትኖች እናወራና እዛ ሰው ቤት ኮመሄድ ከዛ ሰው ጋር መዋል በጣም ደባሪ ነው እንላለን የኛን ሳይሆን የሚደብሩን ነገሮችን ደግሞ ማይት ዲፈረንት ዳይሜንሽን ኦፍ የድብርት አለ ያስፈልጋል እንደ ኢንዲቪጁዋል ሲደብረኝ ምን ማለት ነው የሚለው እንዳለ ሆኖ ግን የሚደብሩ ነገሮች ደግሞ ለምንድነው የሚደብሩን የሚለው ደግሞ ሌላኛው አንግል ነው ይሄን ማለት ለምንድነው የሚደብሩን የሚሉት ነገሮችን ስንመጣ እስቲ በቅድም ዴፊኒሽን ሲንሰጣ ማይንዳችን ካለው ካፓሲቲ በታች ሪኳየር የሚያደርጉ አክቲቪቲዎች ድብርትን የሚመጣ ቻንሳቸው ከፍተኛ ነው ነገር ይደብራል ስንል ለምሳሌ ወደ ባህላዊ ጨዋታዎቻችን ስንመጣ okay we can do much better than just kicking a ball with a stick we have evolved so much to a point that we can do better ለዛ ነው የሚደብሩት ለሚለው consequence or throwing an arrow into a ring ማለት ጉግስ አይክስና or we can do much better as a civilization at this moment than actually doing that እንችላለን ገበጣም ላይ the same thing ልናወራ እንችላለን ማለት okay it was invented to teach people counting but now we have so much sophisticated counting systems we have taken calculus in campus and why are we still doing gebeta to just count cattle like they were using it ከብት ለእረኞች ከብት መቁጠሪያ ማስተማሪያ ሜካኒዝም ነበር አሁን we don't no longer use it we don't count cattle ማለት so either out of context ሆኗል ማለት ነው that activity or really የኛ ያለን ካፓሲቲ እና ያ አክቲቪቲ የሚሰጠን ቻሌንጅ ኢምባላንስ አለው ማለት ነው ኢማጂን ማሪዮን ጌም ሌቭል 1ን 50 ሺህ ጊዜ ብትጫወቱት ምን ያህል ቦሪንግ ሊሆን እንደሚችል ማለት the more you play it the more you master it the more it becomes boring ማለት አንድ ነገር በቻላችሁት ቁጥር ድብርት ስለዚህ ለዛ ነው even in games we talk about levels and complexity and sophistication as you go and become more masterful but I think this በቂ ነው ብዬ አስባለሁ ለመነሻ በቱ ዳይሜንሽኖች እንደ ግለሰባዊ ምን ማለት ነው ለኔ ድብርት የሚለው ከዛ ደግሞ አንድ ነገር ለምን ይደብረናል የሚለው ነገር just summarize ለማድረግ ለኔ ድብርት የሚለው it's my mind talking to me and ደባሪ ነገር ደግሞ የሚለው it's like it's the same thing ግን ነገሩ ከኔ ስኪል ሴት እና ከኔ አቅም ያነሰ ሲሆን የሚሰማኝ ስሜት አይነት ነው የሚለውን ሰመሪ ይሆናል yes can I say thank you ዳጊ thank you አሪፍ ሐሳቦች ናቸው like ያነሳችሁ ያላችሁት completely different dimension ማለት ነው ሰላሚና ያንቺም probably different እንደሚሆን እርግጠኛ ነኝ surprisingly ያን ያህል different አይደለም ማለት ከነሱ ላይ ማለት የሚቻለው ነገር ያለ አልመሰለኝም ግን in general ለኔ personally ድብርት ምንድነው ብትይ ለዛ ነገር ኢንትረስት ማጣት or ያን ነገር ገና ልትሰሪ ስትይ ውስጥሽ መሰላቸት ጥላቻ ምናምን የሚፈጥር ከሆነ then that's ለኔ ድብርት ብዬ ነው ማስበው or ደባሪ ነገር ነው ከአቅምሽ በላይ sometimes እነዚህ ነገሮች ደግሞ ቀደም ዳጊ እንዳነሳው ያንቺን ካፓሲቲ ያልጠባውን ለምሳሌ የጻናት ልጆች ጨዋታ ምን ይሳተጫውችና ግን like እንደ ትልቅ ሰው ጨዋታ እንደ werewolf almost ለ6 ሰዓት ምናምን አትጫወቹም because they are
ያንቺን ካፓሲቲ በደንብ በእኛ ኤክስፕሎት የሚያደርጉ ነገር ስላልሆኑ they become በቃ ደባሪ ማለት ነው after some level even ፈን ናቸው የምንላቸውም ነገሮች so አቅምሽን የጠበቀ ቻሌንጂንግ የሆነ ነገር ተፎካካሪ የሆነ ስሜት ሲያመጣ ነው then I think ያ ነገር ደባሪ አይደለም እንኳን ልንለው የምንችለው ማለት ነው so በዛ ሌቭል ተረጉሟለሁ thank you መቅዲ thank you ሰላሚና ያሬዶ አለህ እንዴ I think be back in 10 ብሏል እስቲ ያሬድ ገባ እሺ ሰማል ሰማል ኦኬ ያሬድ ይባላልው ያው ጌም ዴቨሎፕመንት ላይ ነው የምሰራው በዩዘር ኢንተርፌስ እና ዩዘር ኤክስፒሪየንስ ዲዛይነር ነኝ እንግዲህ ጥያቄው ድብርት ነው ለአንተ ድብርት ምንድነው ይሄን ነገር ከዛሬ 2 ሳምንት በፊት ዲፋይን አድርገን ነበር ትዝ ይለኛል እና እኔን የራሴን አቅርቤ ከዛ የሰዎችን ሰሞኝና ለካ አሁንም ድብርት የሚለው ነገር ሪዲፋይን መደረግ አለበት ብዬ ትንሽ ሞዲፋይ አድርጌው ድብርት አንደኛው ማለት ለኔ ድብርት የሚፈጥርብኝ ነገሮች ሲደጋገሙ ማለት ላይፍ ውስጥ አሁን ነገሮች ተደጋጋሚ ከሆነብኝ አንዳንድ ጊዜ ከእንቅልፍ ባልነሳው ደስ የሚለኝ ጊዜ ይኖራል ማለት ተመሳሳይ ቀን ተሳልፊ እኮ እንደም ትነሻለሽ እንደም በተኝኩ ዳይሬክት ያለ ቀን ተሳልፊያለሽ ነው የሚለው ሁለተኛው ግን አዲስ የጨመርኩበት ምንድነው አውቶኖሚ ብለን ባለፈው ወራ ነው አዚ ላይፋችንን ያና ዲሲዥኖቻችንን ኮንትሮል ማድረግ ማንችል ከሆነ ማለት በሌላ ሰው ውሳኔ የምንኖር ከሆነ ወይ ደግሞ ከኛ ቁጥጥር የሆኑ ነገሮች ውስጥ የምንኖር ከሆነ ላይፍ the same thing boring ሆኖ ማይቀር ነው ይሄ ነው ለኔ ቦሪንግ ማለት ድብርትን ዲፋይን ሳደርገው ይሄን እንደዚህ ይመስለኛል ናይስ thank you ያሬድ እናት ያለ be back in 10 ብለሃል ከናቲ ከሌለሽ ሚ ወይ ቻት ቦክስ ላይ መጻፍ ትችላለህ or ማውራትም ከቻልክ ብቻ anyway እሺ ስለዚህ አሁን ጥሩ ፖይንቶችን ከተነሱት ውስጥ ኢንስፓይሬሽን በጣም በቃ ላይክ ሳሚ ጋር ኢንስፓይሬሽን ከሌለን እና ደግሞ ያሬድም ላይክ ብላ ሩቲን ይሄ ሩቲን ሲደጋገም ምናምን ስለዚህ አሁን ላይክ ለኔ ድብርት ማለት ማይንዳችን ለምን ሞዶ ነገር አይሆንም እሱ ራሱ ሞዶን ነገር በእርግጠኝነት በየቀኑ ባገኘው ይደብረኛል ያኛው ነገር because our mind ሁሌም የሚፈልገው አዲስ ነገር ነው በቃ የሆነ ስሎፕ ብታረጉት ይሄ እንዲቀጥል ነገር አይፈልግም በቃ አሁን ሪቮልቭ ጌም ላይ እንዴት ነው ሁሌ ስንጫወተው በቃ አይደብረም ለምዶ ምክንያቱም አዲስ ሮል ይሰጥሻል እሱን ስትራቴጂ ታስቢያለሽ እንዴት ነው መጋለው ሰው እንዴት ነው በቃ ላይክ ካልት ብዙ ማበዛ ምናምን ብለሽ የሆነ አዲስ ስትራቴጂ every time ስለሆነ it's all about እንዴት ነው በቃ ያሬድ እንዳለው ሩቲን አንወድም በቃ አዲስ ነገሮች ማይንዳችን የሚያደርገውና የዳጊም ደግሞ በጣም የወደድኩት ፐርስፔክቲቭ ፕሮአክቲቭ ነው ያለው ዳጊ ይሄ እንደው ፖዚቲቭ ሳይዱን ለምሳሌ ክሪኤቲቭ እንድንሆን ሲደብረን ነው በእርግጠኝነት የሆነ ነገር ልናረግ የምናስበው ይደብሩኛል ስለዚህ እንዲላርክ ምናምን የምንለው ራሱ እሷን ፖይንቷ በጣም አሪፍ ፖይንት አድርገው ስለዚህ I think ቦርደም ለሁላችንም ይሄ ቤዚክ ነገር ስለሆነ ብዙም like ብዙም ምንድነው ብዙ አይነት ፐርስፔክቲቭ እናያለን at the same time ግን የለመድነው ነገር ነው ይሄ የሚያከራክረንም ነገር አይደለም ቦርደም ስለዚህ አሁን ከቦርደም አሁን ቦርደም ዲፋይን ካረግን ወደ የኛን ሀገር ጋር እንምጣ ትራዲሽናል በመጀመሪያ ትራዲሽናል ጌምስ የምንላቸው እናንተ የሚመጣባችሁ ንገሩኝ መጀመሪያ አሁን ሰላም የምትወጁ ትራዲሽናል ጌም ምንድነው ወይም like ጠቅላላ ትራዲሽናል ጌም የምትያቸው ኢትዮጵያኖች I think መጀመሪያ ትራዲሽናል ጌሞቹ እነማን ናቸው ነው እና I had a chance ዛሬ ይሆናል ዝም እየሰርች ታረግ ነበር ማቀው እኔ የገና ጨዋታና ገበጣ ዳጊ ደግሞ ምንድነው ያልከው ጉግስ ነው ጉግሳ የፈረስ እና yes it's one ድሮ I remember ሰማሉ ሶስቱ ብለን ማለት እንችላለን ማስታወሳቸው ግን ያነበብኩኝ ትራዲሽናል ጌም የሚላቸው like ይሄ ሱዚ ሰኞ ማክሰኞ ኩሉ ሌባና ፖሊስ ምናምን ማለት there are so many I don't know so እነሱም ትራዲሽናል ጌም ከተባሉ አላቅም የትኛው ነው ዴቱ የትኛው ሰዓት ነው የሚቆጠረው የሚለው ነው ማላቀው ግን more of የልጅነት ጫወታዎቻችን ትራዲሽናል ጌም ከተባሉ I love አባሮሽ the best thing ሁሉን ያማከለ ነው ገባሽ
physically mentally በጣም ብዙ ኤግዞስቲቭ የሆነ ነገር አለውና ያንን ነው ገበጣ ያን ያህል ፕሌዠሩ አልነበረኝም ደግሞ እድሉም አልነበረም ያን ያህል ለመጫወትም ስፔሻል እንጨት ቦርቡረሽ ተጫወቹ ኦር በክረምት ጭቃ ላይ ጭቃ እንትን ብለሽ ማለት ነውና አሁን ለምሳሌ you can actually play it on a smartphone. Nice. Thank you guys. እና ይሄ ነው አንደኛው ቻሌንጅ ኢቭን ራሱ እንደ ትራዲሽናል ጌሞቹን ራሱ ኤክስፕሎይት ማድረግ ያልቻልኩት ብዬ የማስበው ለኔ ታዩ የገና ጨዋታን የማይታሰብ ነው ሩር ማለት ሊትራሊ ድንጋይ በኳሱን ቢመታኝስ ነው እኔ የማስበው በቃ በዛና ታውሳለሁ እንዲያም ልጅ ሆነን ቤት ለመስራት ሞክረን ነበረ ዛፍ ተቆርጦ ቆይ የገና አጣብለን ማለት ነውና ማንም አልተጫወተበትም እንደ ሳምፕል ሁላ ነው የተቀመጠው ኩስ አስበ ነው በቃ እንዴ በድንጋይ እንደማፈንከት እና የሆኪ ፓክ የሚባለው ላይ የሆኪ ፓክ የሚሉታላ like literally can do some serious damage when the that's all በቃ so በዛ ነው so ለኔ ካሉት እንግዲህ የልጅነት ጨዋታዎቻችን ትራዲሽናል ጌምም ከተባሉ አባሮሽን ለኔ የሚያክለው የለም that's all because ሁሉም ነገር ዳርሹ ስላለ ማለት ነው mentally yes physically I can't ቁጭ ብዬ በተለይ እንቅልልቦሽ it's meaningless ነው እኔ ልጅ ሆኜ ማስታወሰው ለኔ ማለት ነው አባሮሽ ግን I remember እስከ 15 ነው 20 ሰው የሚያህል አንድ ግሩፕ ላይ ማለት ነው ተጫውተን እናጋለን እና ኢማጂን ርዝመቱን አስቢው አንቺ ብቻ ሆነሽ የምታስፈቻቸው እና we used to play tricks ደግሞ like ወንድ ኮና አባራሪው ሴት ሽንት ቤት ሄደን እንደበቃለና ብዙ ጊዜ ብዙ ሰው ታገኝ ትምህርት ቤት ስለሆነ ትምህርት ቤት ነው እንደዚህ አይነት ጨዋታዎችን የምንጫወተውና they can't በቃ so የሌላ ሰው ሽንት ቤት ገብተሽ የሌላ ሰው ዩኒፎርም ቀይረሽ ትወጫለሽ it was much of a fun so that's my best traditional game nice እዚጋ አሁን እኔ ቅራኔ ያለኝ ግን ቆይ እኔ የኔን ፒቺን ሳረግ ነው እንጂ ቅልብልቦሽን አሁን እኔ ወድ ነበር ስለዚህ አይሽ አሁን ሊፈጠር ነው ቦሪንግ እና ኖት ቦሪንግ ሊፈጠር ነው ስለዚህ ቆይ የኛን ሳላረግ በፊት ሳሚ traditional games ያው አንተ እንዲሁ probably በደንብ ብዙ ኢንፑት ይኖርሃል traditional games say so stop me if I go off on a bit of a tangent here ግን ስትዩ traditional game ስትዩ ማለት ነው I feel like there is a little more definition that needs to happen there because አሁን ሰላም እንደተጠቀሰችው ማለት ነው አባሮሽ ምናምን ብላ ነገራናቸው ግን those games ደግሞ in some way or another I feel like in many other cultures throughout the world exist ያደርጋሉ in ማለት ነው that's not to say that they're not original here they might be something that's translated that's how cultures evolve interact ይደራረጋሉ ነገሮች ቦሮ ይወሳሰዳሉ my opinion on these games ማለት ነው personally from my experience in our childhood እንደዚህ traditional gameዎች ፈልገንም አይደለም የምንጫወተው like foreign gameዎችን ፈልገንም አይደለም የምንጫወተው most of the time we just came up with like fun games that we played that we just come up with on the spot and that we play ማለት ነው and when we come to that and that's እነሱ ስንል ጊዜ that's when I come that's where my opinion comes that games kind of have like this evolutionary kind of like a natural selection kind of pattern almost like everything like thoughts have like genes have like everything lots of kids I'm pretty sure እናንተም ለራሱ ድሮ ስትጫወቱ you came up with just ጨዋታስ on the spot that you felt like would be fun to play but
the internet, like you said, the debert, non-debert factor comes into play, and it decides the games that we keep on playing and the games that we just forget. The games that we keep on playing develop እያደረጉ እየተስፋፉ eventually they become like well known and accepted throughout the society, and depending on which society that they are accepted in, they become declared I guess in this space traditional games. So back to the original question. So original games, like I said, like traditional, like unique ብለህ የምናስበው obviously ገና ጨዋታ and gebeta ነው. Both of which are in no way unique. Like when we were doing research to create gebeta, we realized that literally like almost every African, South Asian, and Middle Eastern country has their own version of this game. Like some of them almost the same, with minor tweaks. Some of them completely different, but with like the same board. And there's like over 50 different varieties, like, and they have all kinds of names. Ayo, Wuri, Oware, it goes on. And yeah, with regards to traditional games, those are the two that I can confidently say that that are, I guess, generally accepted within our society as like the traditional games. But then there's a little more depth to it, kind of like I explained. What's your favorite? What's your favorite? Like Ethiopian game? On context, traditional context in that, what's your favorite? gebeta. Woo! Nice. ግን ደስ የሚለው እንደዚህ አይነት ላይክ በደንብ ጌም ውስጥ ጌሚፊኬሽን ውስጥ የገባ ሰው በደንብ by your view ደግሞ እናየዋለን like በደንብ ስለሰራው እና it's really good. አብሶ ገበታ ያልከው ፖይንት ደግሞ actually የአፍሪካን ራሱ ብዙ አይነት አለ፣ ብዙ አይነት ነው የሚሰራው አይደለ? ገበታ ብዙ ጊዜ ይሰራል። እንዲሁም የእናንተንም እናይቻለሁ የእናንተን ገበታ it's really interface I love it ሁሌም ዳይግለዋለሁ interface is everything እና በጣም ደስ የሚል ነበር። ስለዚህ እሱን ቦርድ ላለማድረግ እናንተ ጨማመራችሁበት ማለት ነው። ኢንተርፌሱን አሳመራችሁት። what's the key ግን like ለምሳሌ ጌሙን ስትሰሩ ገበታ ላይ ሰው ሁሉ እንዲወደው major key major component ያሰባችሁት ምንድነው? ቦርድ የምትሉ እንዳትለው። Okay, so when we originally made gebeta ማለት ነው, it was true to Yenya design, like in Ethiopia ያለው ማለት ነው, which is like you kind of roll through ከዛ በኋላ if it lands on an empty spot ከእንደገና አንስተሽ ምናምን እንደዛ ነበር። ግን the problem with that kind of game is after a while it becomes how do I say, are you familiar with the game Go? No, Go? The Chinese. Yeah. The Chinese. Yeah. So basically, like the Go is really known for its intense, insane complexity. Like the possibilities are infinitely endless. As like even chess is bad by that standard. Like በጣም ከባድ በአንድ ጌም የማይሆን ሙቭ እንትን የሚደረግ ነው። ግን unfortunately የኛ ገበታ is not like that. It has a very limited sequence of moves and a limited sequence of possibilities. እንደዛ አይነት ጌም ደግሞ once you play it enough, you train yourself to really be good at it. It has a limit to how much you can improve within that game. So after a point, like develop karagno bohala, it got boring. Like we were playtesting it, like immediately we would know what move we have to make to just win the whole game. So we had to shift over. We had to try out different types of
and bring in like different concepts from the neighboring like Io, which is I think in Senegal, and Wuri is from Senegal and Io is from Nigeria, I think. So we brought in some concepts, tried to spice things up, and it still ended up like something with a limited የሆነ ነገር ሆነብን. Like it didn't have the infinite possibilities that chess and Go had. So like we just ended up adding our own things like power-ups, randomized, and all that stuff. And at its current state, I feel like it's very different from the cultural gebeta. Again, everything we did so that it could become like an engaging and fun and like bandy, like, you know, play ተደርጎ like የሚደበር game እንዳይሆን ማለት ነው. So I guess we kind of evolved it to like the survival of the fittest game theories present ያደርጉት in order for it to survive that and be as least በደንብ exciting to play አረገኝ ነው የሰራነው. Sorry, what was the question again? I feel like I went off on a tangent. No, but you answered it well. የገበጣን እንዴት ነው ከሰው boredom ከሚል boring game ከሚባለው ልታሰጡት የሞከራችሁት እና እንዳልከው power ups ጨማምራችሁ like ብዙ ነገር አድ ያደርጋችሁ ነው apparently እናንተም ቴስት አድርጋችሁታል, which is really good. እና በደንብ ነው የመለስክልኝ. ወደ አንተ ልምጣ. By the way, like traditional I think Matt wants to say something. እዚህ ላይ ለመጨመር ትንሽ ሰዓት ነው። አንድ ሶስት ካራክተሮች ለማሸነፍ ደርሻለሁ ገበታ ጌሙ ላይ። በጣም ታጊ ማለት ነው። በጣም ደስ የሚለው ፓርት የሞባይል ጌም ከተጫወታችሁ ስፔሻሊ ከካራክተር ጋር የምትጫወቱ ከሆነ አንድ አሪፉ የጌም ስትራቴጂ ምንድነው? ኦፖነንታችሁ ያለው የሆነ ስፔሻል ፓወር ይኖራል። ኦፖነንታችሁ የሚጠቀምበት ቢት የሚያደርግባችሁ ማለት ነው። ስለዚህ የምትጫወቱት ጨዋታ ያቅማችሁን ያህል ቤስት ለመሆን ትጫወቱና ልክ ጌሙ ሲያልቅ ያንን ስፔሻል ፓወር እናንተ እርን ታደርጉታላችሁ። ኢትስ ላይክ እንዴት ነው እያንዳንዱ ሙቪ ስናይ የሆነ መጥፎ ካራክተር ሲገደል የዛን ሰውዬ ዌፐን እንደመያዝ ነው። Yeah, like I so if we get into that, there's like a whole lot of you know, things you add gameዎችን like more engaging ለማድረግ. There's a lot of things you can do, and maybe I didn't get into that because I didn't feel like that was the topic of this discussion. Again, yeah, in that case that goes into like a whole different set of things where like, you know, that makes games fun. There's lots of things you can do, and they're all kind of like tropes. You know how like film like there are tropes like, you know, bad guy wins, bad guy defeats good guy at first and then good guy wins back, you know, like classic things that are almost in every movie that you can identify. And games kind of have those, like those things that, you know, create like enthusiasm and happiness and kind of avoid the birth in us. And usually you kind of just select some of those things and kind of combine them to make and evolve games to make them more fun to play and engage the players in a really nice way, I guess. ናቲ ተመልሶላል። ያቂ እኮ አይደለም የጠየቁት ሰፖርት አድርጌ ነበር ሳሚን ማለት what are the odds like the game designer of traditional games ዛሬ መኖሩ it's very amazing እውነት ቀጥላት እና
ምን ላይ ነኝ ምን ላይ ነው እሺ ቀጥሉ ምን ላይ ነው አዎ መጀመሪያ ቀደምም ስላልነበር አንደኛ ቦርደም ላንተ ምንድነው እና ራስን በማስተዋወቅ ጀምር ስሜ ናትናኤል ይባላል ማን ነው የሚረብ ለምን እንደረበሸው በእንደዚህ አይነት ፎቶ ማን እንደሆነ እየተረተረን ነው ማን ነው እሺ ቀጥል ስሜ ናትናኤል ይባላል በሶፍትዌር ነው ተማርኩት ዳይለ ስላሴ ሶስት አርጌ ነው ራሴን አንዳንዴ ማናገረው ብዙ ናችሁ ከነዳጊ ያሬዶ ጋር 4 አመት ጌም ቲንኪንግ ላይ ስንሰራ ነበረ I think that's በጣም ጌም ወዳለው በጣም I think that's it ያ ነው መሰለኝ ስለኔ እሺ ቦርደም ላንተ ምንድነው ደብሮኛል ሲባል ያው የለመድነው ንግግር መሰለኝ የሆነ ነገር ስንፈልግ ወይንም የሆነ ኢንተርቴይንመንት የሆነ የሚያዝናናን ነገር ስንፈልግ መሰለኝ ደብሮኛል የምንለው ያ ይመስለኛል ግን ብዙ ጊዜ ራሴን ደብሮኛል በየሳስብ በጌም ስለሆነ ዲስትራክት ማድረገው ድብርቴን በጌም ነው ማጠፋው ከዛ ግን ጌሙ ደብሮ ሃያቀም ለምሳሌ በPUBG አሁን አንተ በጣም your favorite game ነው I think ለማንኛውም እና እሺ your favorite game ደብሮ ሃያቀም ጌም የሚደብርባቸው ምክንያት ለኔ ጌሞች የሚደብሩኝ ወይ በጣም ፓኒሺንግ ከሆኑ ማለት ቻሌንጁ በጣም አስቸጋሪ ከመሆኑ የተነሳ ማለፍ ማልችላቸው ከሆኑ ሁለተኛው ደግሞ በጣም ቀላል ከመሆኑ የተነሳ መጫወት የማያስፈልገኝ ከሆነ ከዛ ደግሞ ስቶሪ ከሌለው እነዚህ እነዚህ ሶስቱ ነጥቦች ናቸው ሊያስቆሙ የሚችሉት አሪፍ ሜካኒክስ ካለው የበለጠ ወደዋለሁ ለምሳሌ ቶም ሬይደር የመጀመሪያ ቶም ሬይደር ስቶሪው አይገናኝም ነበር ማለት እኔ አልነፋኝም ነበር ስቶሪው አይመቸኝም ነበር ስለዚህ ደብሮኝ ነበር ቶም ሬይደር የሆነ ቻሌንጆቹ ደግሞ ኤክስትሪምሊ ከባድ ነበሩ ጁጄ ያለ ስለዚህ ቶም ሬይደር የመጀመሪያው ስቴጅ ስለዚህ ጠልቼው ነበር ሂትማን 1 one of my እስከዛሬ ድረስ all time favorite game ነው ሂትማን 1 ሰሞኑን ራስ ተጫውቻለሁ even though graphics shitting ቢሆን በቅርብ ጊዜ ተጫውቻለሁ ቻሌንጆቹ ኤክስትሪም ናቸው ግን ፖሲብል ናቸው የመታለፊያ ፖሲቢሊቲዎቹ ወደ 4 ወደ 5 ወደ 6 መንገዶች አርገውት ቻሌንጆቹን ግን ኤክስትሪም ስለሚያደርጓቸው አሪፍ ጌም ነው በሂትማን 1 አንግል ስንሄድ ሜካኒክስ ቀይረው ደግሞ ጌሙን እንደወደው ያደረገኝ ጌም ሻዶ ኦፍ ሞርዶር ካራክተሮቹን ራንደም የሆነ ካራክተር በሚገለን ሰዓት ላይ አቢሊቲው ይጨምርና ዋርሎርድ እየሆነ ይመጣል ያ ሜካኒክስ በጣም ደስ የሚል ሜካኒክስ ነው ለኔ ምክንያቱም ልክ እንደ እኔ አሁን ለምሳሌ ኤኒ ጌም ካራክተር ላይ ስንገባ ማንችል አማተር ሆነን እንገባና እያደግን ምን መጣው ስለዚህ ኤኒሚዎቻችንም the same ሜካኒክስ ተሰጥቷቸው ሺቲ ወይም አማተር የሆኑ ካራክተሮች እንዳጋጣሚ ሲገሉ የፖይዝነስ ይሆናሉ አቅማቸው ይጠነክራል ሜታ አርመሮቻቸው እየጨመረ ይመጣሉና ያንን ሜካኒክስ መጨመራቸው ሻዶ ኦፍ ሞርዶርን በጣም እንደወደው አድርጎኛል ስለዚህ በጌም አንግል think I'm off topic ግን በጌም አንግል ሌላ ሁለተኛው ጥያቄ ምንድነው why do you think traditional like Ethiopian games traditional የምንላቸው boring ተብለው ሌብል ተደረጉ ቴክኒካሊ ሌብል ተደረገው ሳይሆን ስለሆኑ ይመስለኛል እሱ ጋር ግን ሶስተኛ ጥያቄ ነው እንግዲህ ደረሰኝ ነው አይ why are traditional games boring like ትራዲሽናል ጌሞቻችን ቦሪንግ ናቸው ብለን የምናስበው ለምንድነው እኔ ኦኬዥን እንሰጣቸዋለን ስፔሲፊክ ታይም እንዴ ስለምንሰጣቸው ጌሞቹን ለረጅም ጊዜ አንጫወታቸው ለምሳሌ በእንተናና አንግል በሚሄድበት
የገና ጨዋታ ስፔስ ስሙ ራሱ የገና ጨዋታ ከገና ውጪ መጫወት ክልክል በስሙ አንገስ ነው ሁለተኛው አግሬሲቭ የሆነ ጌም ይሆናል ፋዘር አይ ቲንክ ገና ጨዋታ ተጫውቶ እግሩን መቶታል መሰለኝ በጣም አግሬሲቭ የሆነ ጨዋታ ጥሩ አይደለም ልጆችን ጫውቱ ማለት አትመክሪ እሺ በፋዘር እንኳን ብንሄድ ፋዘር የተጫወታቸውን ጨዋታዎች እንኳን ብንሄድ አደን ተደርገው ሪዋርዶቹ በጣም ስቱፒድ ናቸው አሁን ባለው ስታንዳርድ ለምሳሌ በሁለቱም ጆሮ ተበስቷል ፋዘር እና የሆነ ነገር አርጎ ነው የተጆሮን ይበሱት ሽልማት ነው የጀግንነት ሽልማት ነገር አደን ታድኖ ብቻ ሰምሽት ድሮ እንደዛ ነበረ ያ እና ለአስበው የ14 አመት ልጅ ዛሬ አሁን የሆነ ጎበዝ ስራ ስለሰራ ቢል ጆሮም በሳውና በደንብ አረጉ ጆሮ it's not a reward ለልጁ it's not a reward it's just painful አሁን ባለን አሳሰብ ከዛ ደግሞ ሌላ ደግሞ ጀግንነት የሚታይ እሳት እጅ ላይ ይደረግና ለረጅም ጊዜ በሮጧል ይሄንንም ፋዘር በጣም በቃ ምልክት አለው እና እኔ አሁን ዛሬ ሳያቸው they're just torture stories rather than game challenges ለኔ ስለዚህ they are boring because they are more torturous ወይ painful ሪዋርዶቻቸው የማይገባቸው ሪዋርዶች እስከምን መጠን ማለት ወደ ዛሬ መተርጎም ማለት ስለዚህ አንደኛው ሪዝን እሱ ነው ሁለተኛው ወደ ኮምፒቲሽን አልቀየርናቸው ለምሳሌ ቼዝ አንዱ በጣም ደስ የሚለው ነገር ሁሌም የበለጠ ለመሆን ሰው ይጥርና ሌሎች በጣም ብዙ መልቲፕል ስትራቴጂዎች ያወጣሉ ሳሚ እንደተናገረው ገበታ ተጫውተበት ሰዓት ላይ ቶሎ ነው የሚሰለቻችሁ ነው የመጀመሪያ ቀን ገበታ የተጫውቱት መጫወት የሆነ ኢቨንት ላይ ያገኘነው የገበታ እንትን አትንጋ 6 ጌም ተጫውቼ ሰለቸኝ ምክንያቱም እንትን አይደለም አዲስ የምማረው ነገር የለም በቃ የሆነ ኳስ አለ የሆነ 5-6 ኳስ አለ ዞራለሁ በቃ ከዛ የሆነ 6 ኳስ አለ ዞራለሁ አንዱ ቦሪንግ የሆነበት ምክንያት ብዬ ማስበው ታሪክ የላቸውም ከጀርባቸው ለምሳሌ ገበታ ከጀርባው ታሪክ ቢኖረው ካራክተሮች ቀይ ካራክተር ሰማያዊ አረንጓዴ ነጭ ካራክተር ቢኖር መተላለፍ የሚችል ነገር ይሆናል ለምሳሌ እኔ ዛሬ ሲጫወተው የሆነ ታሪክ ይዞ ይሄዳሉ የሆነ ሰው ሲጫወተው ታሪክ ይዞ ይሄዳል ብዙ እንትን የሚሄዱት ለዛ ነው ብዙ ጌሞቻቸው ታሪክ የሚሄዱት የሚመስል ሌላኛው ቻሌንጅ አናረጋቸው ለምሳሌ የገና ጨዋታ ብቻ ይመስለኛል የሆነ ሰፈር ከሆነ ሰፈር ጋር የሚጫወቱ ችግሩ የሱ ደግሞ ምንድነው በጣም አግሬሲቭ ከመሆናቸው የተነሳ ወደ ድብድብና ወደ የሆነ ሰው ይሰበራል ምናምን ቀንደ ነው የሆነ ሰው ይሰበራል ምናምን ተባለ like ኦኬ like የሆነ ሰው አራፍ እንደሚባል ተሰብሮ ምናምን በቃ ተሰብሯል ይባላል ማለት that's በጣም ቺቲ በዛሬ ስታንዳርድ ለዚህ ምክንያት ይመስለኛል ትራዲሽናል ጌሞቻችን እንትን ያለ Thank you Nati for your brief explanation ያሬዶ የምጨምረው ነገር መቼስ ይኖራል probably በchat box ላይ since you commenting ማለት እንትን አሁን ቅድም ስናወራው እንደነበረው ነው ማለት ይቅርታ ያሬዶ ትራዲሽናል ጌምስ ግን አሪፍ ናቸው የማስበው ጥሩ ቻሌንጅ የሚያደርጉ ሰሞኑን ያየነው እንቆቀልሻለን ከዛ ይበለጠ በለሃ አሪፍ ነው ያስባል ትራዲሽናል ጌም ውስጥ ያሬዶ በጣም ከይቅርታ ጋር አሁን ቀጥ እንትን ነው እንዴት ነው ካልቸራል ጌም ምንላቸው የትኞቹ ናቸው ማለት አባሮች ነው ሃይድን ሲክ ማለት ኩኩሉ ነው ግራ እየገባኝ ነው ማለት አሁን ለምሳሌ የፈረስ ጉግስ አለ ፈረስ ጉግስ እኛ ሀገርም አለ ውጭም አለ እና አሁን ብቻ የሆነ በድሮ ጊዜ ሰዎች ይጫወቱት የነበረው እና ደግሞ እንደ ካልቸር ሲተላለፍ የተቀበልናቸው ጌሞች ለምን ቦሪንግ ሆኑ እንደዛ አድርገን ከመለስ ነው ለኔ እንደውም ይሄን ጥያቄ ለመመለስ የሚያከብድብኝ ነገር ምንድነው እንደውም ኤክስፒሪየንስ ለማድረግ እንኳን እድል ያገኘው አይመስለኝም ማለት ገበጣ ተቶች አላቀም በህይወቴ ሌላ ፈረስ ጉግስ የማይታሰብ ነገር ነው የገና ጨዋታ ምልክ እንደዛው ተቶቻቸው አላቀም ጨዋታዎችን እና
ምን ያህል ቦሪንግ ሊሆኑ ይችላሉ የሚለው ነገር ማለት የፈረስ ጉግስ ወይ ደግሞ የገና ጨዋታ ቦሪንግ ከሆነ ሆኪ ጌሙ ቦሪንግ ነው እያለን ያለ ነው ማለት ነው። ትንሽ እነሱ ጋር ምንድነው የሆነ ፋን ቤዝ ተደርጓል ደጋፊዎች አሉ ከዛ ከደጋፊዎች ትላንትና ስናወራቸው የነበሩ ነገሮች አሉ ከጀርባ አይዲዮሎጂ ያላቸው ማለት ነገር ከተማን ወክለው ምናምን የሚወዳደሩት እና ጨዋታቸው ያው ከኛ ጋር ካለው ትንሽ የተቀየረ የሆነ ነገር አለው ከጀርባ እና ያኛው ከቦሪንግነት ያወጣው ይመስለኛል። ሌላኛው ምንድነው ቦሪንግ የሚያደርጋቸው አይ ቲንክ ቻሌንጅ ይመስለኛል። አንተ ገበታ በጣም ከባድ ጌም ይመስለኛል። እንትኑን ሞክሬዋለሁ የቀበቀኔ ስቱዲዮ የሰራውን ጌም ያዎቹ በጣም ከባድ ናቸው። ለመማር እንኳን ጊዜ አይሰጡም ማለት ከትንሽ ቀልድ እንኳን አያውቁም። ትንሽ ትጮታለህ ከዛ በኋላ ሃርድ ነው የሚወጭቁት ወዲያው ያበሩሽ ተመልጣል እና ከወዲያውኑ እንትን ልይዝሽና ከዛ ተመልሰሽ ትከፍቻለሽ ከዛ አሁንም ኩርኩም ሲያደርግሽ አንድ ሊስቶል አለቀ ማን ይጨናነቃል ከዚህ እና እንትን ነው ምናልባት ጌሞች ከባድ ስለሆኑ ይሆናል ቢያሳግ ግን ደግሞ በልጅነት ስንጫወታቸው የነበሩትን ናባሮች ምናምን ኩኩሉ የመሳሰሉት ጌሞች የኛል ቦሪንግ ነበሩ ብዬ አላስብም ነኝ። ስለዚህ በጣም ከብዙ ሳይዴ ቦሪንግ አይደሉም ወደሚለው ነው የሚወስድብኝ እና ቦሪንግ ናቸው የሚል ሰው ትንሽ እንትን ብሪፍ ቢያደርግልን አሪፍ ነው ብዬ አስባለሁ። ያው ቴንክ ዩ ዳጊ kitchen Yeah, I think like even the የዛሬ የፖድካስታችን ታይትሉ why are traditional games so boring you know it's not like are they boring አይደለም ራሱ like it's so ምን ካል ራሱ አለው so boring like ግን በጣም ደስ ያለኝ like I remember like ስለ ጋምብሊንግ ያወራንበትና ስለ ቤቲንግ ያወራንበት ሴሽን ላይ ቅዱስ ገብቶ ነበር was actually developing a gaming game gambling app ማለት ነው። ዛሬ ደግሞ ስለ traditional games እናወራ actually ሳሚ መገኘቱ it's really like we didn't even invite them when they are here and they make the session really interesting እና theoretical ብቻ ሳይሆን actual experience share የምናደርግበት እዚሁ የምንወቃቀስበት ለምሳሌ ናቲ was saying okay the game I loved it the other was it was too difficult so this is like the conversation we always wanted ጨዋታ ወይ ላይ ጨዋታ መንገድ ላይ ራንድ ያደርገሽ ነገርና በጣም እናመሰግናለን በድጋሚ በመገኘታችሁ ማለት ነው። ቀጥሎ ወደ ተነሳ ፖይንት ሲመጣ forgive me I'm not playing it እሺ so ወደ ዋናው ቁም ነገር ስንመለስ ሳሚ ያነሳው issue I think if ወደ ቁጣዬ ነው so moving on it's so amazing ማለት ነው yeah it never happens so let's just move on through the noise I think ሳሚ ያነሳው point የሚቀጥለው discussion point which is how can we make them more fun የሚለው ላይ ድጋሚ መመለስበታለሁ። ሳሚ ያነሳ የነበረው በጣም ኢንተረስቲንግ ሆኖ ወይ okay he literally የገበጣ ሊሚቴሽን if you played XO ለምሳሌ ቲክታክቶ ከተጫወታችሁ they are predefined ሆኖ number of states already set የተደረጉበት game ነው okay so once you played it for a while you know all the moves so before they begin like you know you're going to lose or win so there's this sense of like futuristic suspense ወይም 21 sticks ከተጫወታችሁ it's the same thing so when it's predictable or by አሁን ባለው የሁማን ብሬን ካልኩሌት መደረግ የሚችሉ ፓተርኖች ሲኖሩት then we can say it's boring ማለት እንችላለን ማለት ነው። ለዛ ነው ስነሳሚም okay ያን ሊሚቴሽን ካወቁ በኋላ still while keeping the mechanics ማለት ነው the gameplay የጌሙን የገበጣን mechanics intact አድርጎ በመጠቀም how can we still make the possibilities become bigger so that it will never become boring ወደሚለው strategy ነው የሄዱት። I would like to come ደግሞ on the other dimension ቡሳራ ሲሰራ የነበረበትን strategy በኋላ mention ባደረገው ደስ ይለኛል so that we can compare and match the strategies that are we're using to tackle these issues ግን አንድ ነገር ማወቅ ያለብን አሁን ወደዚህኛው
why are traditional games boring ወደሚለው ፖይንት ስመጣ መጀመሪያ traditional games ላይ እኔም by definition እኔም የራሴን ፖይንት ላለው traditional games ማለት ልክ traditional clothes እንደምንላቸው function wise they're not useful now ግን as a museum of the past and especially our identity they are really important so traditional ልብስ የምንለብሰው it's like to commemorate የመጣንበትን መንገድ ነው እንጂ actually አሁን የአበሻ ልብስ functional clothing ሆኖ አይደለም okay so it has more of a meaning እንጂ function ጋር የተያዘ ብዙም ፓወር የለውም ብዬ አስባለሁ ስለዚህ by definition ለምሳሌ አሁን አኩኩሉ አባሮሽ I don't consider them as traditional games ምክንያቱም አሁንም they still have the fun in it still kids are playing it still people enjoy it እኛም ትንሽ ትላልቅ ሆነን አጉል ኩል ሙድ ስለምናራመድ ነው እንጂ አባሮሽ መጫወት still fun for us as well ማለት I don't think they outgrow their fun ያላስብ አስብለን እንሮጣለን እንጂ እንሮጣለን እንሮጣለን መሮጥ እንችላለን like if you played the zombie አባሮሽ like you love it definitely like man በብዙ ቫሪዬሽን መተዋል ናይክ ፕላስ the zombie run ምናምን የሚሉትን የጌሚፋይድ ፕላትፎርሞች ብታያቸው they are using more or less አኩና ባሮሽን ነው እየተጠቀሙባቸው so I don't think this category of games are considered as traditional game being consider personal define ማድረገው tradition separately tradition as past identity set የሚያደርጉ rituals ነው ታደርገው ብዬ ማስቀመጣቸው እና ለማህበረሰብ ሚኒንግ የሚሰጡ ናቸው so our ancestors our grandparents our parents whether it's from a spiritual perspective or from a social perspective or from an economical perspective ተጠቀሟቸው እኛ ደግሞ in commemoration for this እነዛን ወላጆቻችንና አንስተሮቻችን ለማስታወስ አሁንም knowing they are boring we still do them so እንደዛ ብዬ define ማድረግ traditional games ስለዚህ የገና ጨዋታ we play them during Gena time not because it's fun but it's like part and parcel of the Gena ritual so በዚህ ኮንቴክስት ካየነው ለምሳሌ አሁን ጉግስም ሴንስ ይሰጣል like ጉግስ ድሮ ፈረሰኞች ስፔሻሊ አሁን የኮሮሚያን ካልቸር ጋር ስንመጣ የፈረሰኛ ባህል ያለው ማህበረሰብ ነበር so በጣም ብዙ ፈረሰኞች ነበሩ ስለዚህ እነዚህ ፈረሰኞች በዛን ጊዜ it was a functional game ማለት it was being played to add a particular value which is to find out who is the fastest rider and who is the fiercest like rider የሚለውን ማውጫ ነበር so now we are using cars ፈረስ የሚጠቀም ሰው የለም ግን ጉግስን የምንጫወተው to commemorate those historical rituals እና የኛ ባህላችንን ወደ ኋላ ተመልሰን ለማየት ነው ቅድም ስንል ነበር ገበጣ ካትል ካውንት like functional ነበር በጊዜው so ካትልን መቁጠር ማስተማሪያ ነበር መካኒዝሙ ቁጥር ማስተማሪያ but now we have በጣም sophisticated የሆኑ ቁጥር ማስተማሪያ ሲስተሞች አሉ so it's no longer functional now again still since it's our past we actually commemorate by busa እንተኒ by የገበጣ ወይም የማንካላ ወይም የአዋሬ there are championships being run again it's not about skill based አይደለም championships it's more of እንዳልነው የማስታወሻ ተብሎ it's a social kind of gameplay competitions ናቸው ራን የሚደረጉት ራሱ ማለት ነው ምክንያቱም it's so obvious like ሳሚ ቀደም እንዳለው the patterns are so obvious once you know them like you already know before the beginning after 5-3 moves you're going to win it or lose it it's already predetermined one so I say traditional games are boring እላለሁ boring የሆኑበት ምክንያት we have evolved out of them and they are stuck there okay እዛው ቀርተዋል እኛ evolve አድርገን ስናድግ እንደ ማህበረሰብ evolve አድርገን our brain and its sophistication more advanced እና evolve አደረገ እነዛ ጌሞች ግን evolve ሳያደርጉ ቀርተዋል ብዬ ነው ስለማስብ ነው ለዚህ አይዲያል ኤግዛምፕል ከዚህ በፊትም እናቀርበዋለን ቅድም ሳሚም ሲያነሳው ነበር ስለ go እና ስለ chase ማውራት እንችላለን ለምሳሌ if you trace back chase would be an ideal candidate if you trace back the origin of like chase it dates back like Indian origin kada like the Persian states where the Iran አካባቢ መጥቶ ነበር then eventually it made its way to during the English empire the British empire it made its way to England and the England and like the UK and they owned it good
now when you see the way we're playing chess now የዛሬ 100 ዓመት የነበረውን ጌም ፕሌይ ብታዩት completely different ነው as the society grew the game also grew ወይም evolve አድርጓል so forget that even if you have studied any kind of or if you know about like if you read about chess የዛሬ 50 ዓመት የሆነ mathematician he cracked the code of like a chess strategy so ከዛ በኋላ chess play አሁን ድሮ የነበረው it was more of a fearful attack whoever attacks fastest the fastest wins የሚል አይነት strategy ነበር ያለው now again he used this like once he figured out the algorithm and how it works አሁን ያለውን የchess training እንትን ብታዩት it's not about actually attacking it's about dominance ብዙ area cover የሚያደርግ player has the highest likelihood of winning the game so now it has become so sophisticated still good it's compared to the mental state አሁን የማህበረሰባችን ያለው ወይም የሰው ልጅ ከማሰብ አቅም ጋር ኮምፔር ሲደረግ chess still ብዙ ይቀረዋል ማለት የሰው ልጅ ገና ኢቮልቭ ማድረግ አለበት chess boring እንዲሆን ማለት ነው so still chess ለሚቀጥሉት አመታት decades is going to be still a popular game ወደ go ደግሞ ስንመጣ እሱ ደግሞ ያለው it's a territory expansion game ነው እሱ ደግሞ extremely diabolic በሆነ even ጌሙ አልፋጎ ነው በቅርቡ ነው even ቢት ያደረገው AI possible ሆኖ AI ሰውን on a regular basis ቢት ማድረግ የቻለበት ኮንቴክስት በጣም recent event ነው so traditional ጌሞች የሚሉት እኔ ጥራ ብትሉኝ yes ገበጣ አለ ጉግስ አለ then እንደባለው ሬስሊንግ አለ እንደባለው በአማርኛው ትግል ነፃ ትግል really popular እና አለ ወይደው የኢትዮጵያን የባህል ስፖርቶች ፌዴሬሽን ራሱ አለው በፌዴሬሽን ደረጃ ተቋቁሞ ማለት ነው like they work once a year like የሆነ አመት በዓል ሲኖር they organize an event ከዛ they go back to sleep ነገር for the they hibernate for another year so yeah they are boring and I think የሚቀጥለው ጥያቄ more interesting ያደርጋሉ how can we make them more fun እና ካሁን ካለው ኮንቴክስት እንዲሄድ ነው if you ask me any favorite የባህል ጨዋታ ምንድነው I don't want this እንዳልኩት የቀደም ሳሚን ካለው ጋር አንድ ኮምፕሊመንት መጨመር የምፈልገው ነገር games unlike any the other art forms ለምሳሌ ስዕል ወይ ሙዚቃ ስንል የሰው ልጅ significant የሆነ contribution አምጥቶ ሙዚቃ ለምሳሌ it has a more sophisticated የሆነ learning mechanism አለ painting ስንል no one can get up and like paint ማድረግ it takes time good play as name like it's a personal belief no play as a human trait no behaviorally we are designed to play in the individuals if you look at it we're always struggling between boredom and excitement flow ያደረግን ያለን like institution እና the way we actually maneuver this boredom state and excitement state is through the sense of play so we continuously our mind finds a way to make boring things entertaining and that's what we call like because we have an entire session about it like አስተዋሳችሁ ለምሳሌ ቦክስ እና ረግጣን ሆነን we have the lava game where we play like boring የሆነ activity ላይ መንገዱ ሳት አለው ብለን like not to step on የሆነ cracks ምናምን ላይ step እንዳናረግ ያደርገን እንሄዳለን or የሚደብረን ምግብ ስንበላ we like በአምስት በሶስት ጉርሻ ጨርሰዋለሁ ምናምን we kind of create this entertaining የሆነ experience with ourselves or ምንወደው ምግብ እንኳን ስንበላ ድንቹን ምንወድ ከሆነ መጨረሻም በለዋለን we create this excitement የሆኑ ኢቨንቶች የክሪስ ሮክ ስታንድ አፕ ኮሜዲ የሚላችሁ ከሆነ ቦሪንግ የሆኑ አክቲቪቲዎችን ስንሰራ we play games with time ለምሳሌ አላየውም ሰዓቱን so ሳላየው ሰዓቱን አሁን ከ10 ደቂቃ በኋላ አየዋለሁ ብለን we kind of make it ያን boring የሆነ state entertaining ማለት ነው or ቤት ስንወለውል we can say መጀመሪያ ግማሹን ከዛ ግማሹን okay ያልን የሆነ we always find this playful elements and we don't learn it like ማለት የሆነ ትምህርት ቤት ሄደን ማራው ሳይሆን it's innate ሆኖ ውስጣችን built in ሆኖ ያለ ነገር ነው it's the way we learn so like games and playfulness is like የሰው ልጅ የመማሪያ መንገድ ወይም ቱል ነው ብዬ ነው የማስበው so ከሱ ጋር ተያይዞ ምንድነው አድ ማድረግ የፈለኩት
we can't find አሁን it's traditional games አሁን ሰላም ለምሳሌ ቅድም ስል ነበር ማንካላን ወይም ገበጣ መጫወት ማችለው accessibility ትልቅ ቦታ አለው can you have access to it okay why is football the most popular game out there isn't it because it uses ኳስ which is በካልሲም ሊሰራ ይችላል በማማውታትም መድረሳል why is not basketball the most popular sport in the world or the popular game basketball requires a bouncing ball and creating a bouncing ball is really hard okay so the more accessible it is the highly likely it evolves and gets modified on a continuous basis ገናን ጨዋታ ብናየው ለምሳሌ its possibility of evolving through time is highly unlikely because now we're living in a modern society we can't walk around dulan ይዘን እንከታከስ አንችል like it doesn't connect in a way ገባችሁ ለማለት or አሁን thanks to play games እንጂ play games ባይኖር ኖሮ ማንካላ ቦርድ ይያል ዞርም like it's really highly unlikely ማለት ሁሌ የላይፍ ፓርት ኤንድ ፓርስ የመሆን ቻንሱ less ነው ግን if you take 100 ዓመት ወይ 200 ዓመት በፊት እረኞች ከብታቸውን already ሜዳ ላይ ካደረሱ በኋላ they have nothing to do so ዛፍ ጥላ ስር ቁጭ ብለው አፈር ቆፍር አፈሩን ቆፈር አድርገውት ከዛፍ ከሾላ ዛፉ በሚወርድ ፍሬ they can play ማንካላ ማለት literally it's accessible ማለት all the resources that are needed they have it አፈሩ አለ መቆፈር ይችላል የሾላ ዛፉ አለ ጥላው እዛው የሾላ ፍሬ አለ so they don't have to come up with a highly sophisticated game imagine if gebeta had to play gebeta የሆነ digital dice ያስፈልጋቸዋል ብትሉ የትኛውም የገበሬ ልጅ አይጫወቱም ነበር it's only impossible to get a digital dice like so always like a game ከaccessibility ጋር የተያዘ የራሱ ሊሚቴሽኖች አሉት እና አሁን ያሉት ትራዲሽናል ጌሞች ጉግስ መጫወት አልችልም ፈረሳ የለም እኛ ሰፈር ጦር የለም ማለት it's almost ሜዳ እንኳን የለም imagine ኮንዶሚኒየም ተሰርቶበታል like we barely have a ኳስ ሜዳ forget ፈረስ ይጋለብን ጦር ምን ወራበረበት ማለት so if you think about it accessibility plays a big part so እኚ ነገሮች even ትግልን ብታዩት ለምሳሌ now I'm too modern now ከሰው I don't remember the last time ከሰው ጋር የተደባደብኩት it's so inhuman for me ማለት ነው ለመታገል ማለት ነው የሆነ ሰው በጥፊ እንኳን መታኝ ያኔ በዚህኛው ዘመን ሀነ ዘመን ብዬ ማልፍ አይነት ምን አልፈበት ደረጃ ደርሰናል so context matters like ያላችሁበት ቦታ ዙሪያችሁ ያሉት resources and how easily it's to create that suitable ground for the game ለምሳሌ ኢትዮጵያ ውስጥ ካያችሁት ከቼዝ ይልቅ ዳማ ፖፑላር ነው አይደለ if you go to any መንግስት መስሪያ ቤት or የክበብ ብትሄዱ የሰፈር ውስጥ ያለ የመዝናኛ ክበብ ዳማ አለ what does it take to build a dama and the board 8x8 የተከፈለና ሁለት type of ቆርኪ አይደለ አንድ የዳሽን ቢራ ቆርኪ አንድ የጊዮርጊስ ቢራ ቆርኪ and you have an entire set imagine to build a chase that's really complicated because all you need those pieces ፈረስ represent ጳጳስ ግንበኛ ወታደር ንጉስ represent የሚያደርጉ different variation ያላቸው ፒሶች ያስፈልጓቸው ይሄን ቢልድ ማድረግ no and nobody got time for that like right so accessibility matters when we talk about games and their evolution in our culture I know a lot of people who are really good at playing dama when chess ጋር ስንመጣ በጣም limited የሆኑና most probably modern family ውስጥ ያደጉ ሰዎች ካሉ መስጠቀር ቼዝ የሚጫወት ብዙ ሰው የለም sophisticated ሆኖ አይደለም just the accessibility questions ነው ይሄኛውን ማንሳት ስለፈለኩ ነው I think I've spoken enough thank you መቅዲ back to you thank you ዳጊ ቪዲዮ ላጥፋ ስለሚቆራረጥ ነው እሺ ዳጊ በደንብ አብራርተህ ስላደረግ ሁሉም have their say ትንሽ እንድጨምር አሁን እኔ why I feel like some of traditional games are boring ብለው some ያልኩትን bold አድርጉት because ወህደም አሁን ከሰላም ጋር ተስማማንም ለኔ traditional ባለለውም ወይም semi traditional ከሆነ I loved ወህደም በቃ በጣም ነበር የምወደው ሜካኒክሱ like ሌቭሉ ምናምን በጣም በቃ ነበር የምወደው ስለዚህ some of them አሁን የገና ጨዋታ ሲባል የሚመጣብኝ በቃ just black and white picture ነው ነፍ ለመናገር the black and white picture with their hockey stick ምናምን በቃና even that much ነው በቃ ኋላ ቀር ለኔ in my mind እና እሱ ነገር አሁን የገባኝ traditional ጌሞች አሁን boring ሌላቸው ነው የሚችለው አንደኛ level like challenging አይደለም
አሁን ገበጣን እኔ በቅኔ ጌምስ ባይሆን በዛኛው በጌም ኢቨንት ባይሆን ኖሮ መቼም ዳውንሎድ አላደርግም እርግጠኛ ነኝ መቼም I won't ever come across with this ማለት ነው ግን ካየሁት በኋላ በጣም ይገረመኝ ማለት even አሁን ያሬድ ብሏል አልተጫወትኩትም ያሬድ ብለሃል መሰለኝ ለሁላችን እንዲሁ it would be በጣም nice if we install it እና like እስከየትኛው ሌቭል መሄድ እስከምንችል ብናየው በጣም ደስ ይለኛል እና ሁላችንም ራሳችንን ቻሌንጅ ብናደርገው ማለት ነው ለሁላችሁም I'm giving this challenge ላላችሁት ማለት ነው ዛሬ እና የሆነ ጌም ዳጊያ ሳይተኝ ነበር ስለ ጌም ስናወራ የሆነ ጊዜ ጌም ፌስት የተሳተፍኩ ጊዜ ዝም ብዬ አንድ ሴሽን የገባው የስቶሪ ያለው የመጀመሪያው የቴድሮስ ምናምን ስቶሪ ያለው አሳይተኝ ነበር እና እሱ ማይንድ ውስጥ አልጠፋም ምን ጌም ብቻ ይሆና because ስቶሪው በቃ like ወያ ሳሚ በጣም ደስ ይላል ዳጊ ሳሚ can we do that can we do a demo የገበታ ማለት እንችላለን yeah would be awesome ስለዚህ ዳጊ እንዲህ ብሎ like in the closing session maybe you can share your screen if you have I don't know emulator like አለ ካልሆነ በስልክህም ካለ you can actually share your screen on your phone and take us through so I think that would be really cheating yes no I'm not saying like cheat code ይጣና አይደለም ያንነል let's just it's really I like when developers like the creative process they went through now how they imagined it ማየቱ that would be interesting like element even for our session በጣም አሪፍ ይሆናል ከሴሽኑ ዳይሬክት ላይክ ስለሚያያዝ ማለት ነው so maybe እንደመዝጊያው እስከዛው መዘጋጀት ይችላል ሳሚ እንደመዝጊያ አድርገ ነው ሳሚ ታሳየናል በጣም በቃ that would be awesome ስለዚህ ናቲ አትረብሽ ስለዚህ የሱን መጨረሻ ሴሽን በደመዝጊያ የምናደርገዋለን ሁላችንም ዛሬ እናያለን ይሄን ጌም እና በዛውም ለእንጭነውና ለኔክስት ዊክም ደግሞ whoever like we will challenge ourselves እና ስለዚህ ለኔ some of the traditional games boring ናቸው because ሌላ ደግሞ ማለት ፈልገው ከዘመኑ ጋር like ማለት እንዳልከው ዳጊ ግዴታ የድሮ እቃዎች ናቸው በቃ መጎተት ያለብን እና እሱ ነገሮች የሆነ ከዘመኑ ጋር መሄድ ጌም ቢሆን ወይ እና አሁን ቅኔ ጌምስ በጣም የድሮት ፓርት እሱ ነው they could develop ብዙ ጌሞች አይደለ አይዲያዎች ግን they chose Ethiopian games በቃ የሆነ እነሱን ዘመናዊ ለማድረግ ሞከሩ ምናምን ስለዚህ that big እንደዛ ብናደርግ ሁላችንም ብዙ engagement ይኖራል እና ስለዚህ ብዙ መኔም እዚህ ላይ አልጨምር ሰዓትን ሄደ ስለሆነ ስለዚህ how can we make them so ሁለተኛ ሶስት their future ነው ግን እሷ መጨረሻ ላይ እናርጋትና how can we make them better than it አላህ እዚህ ወርታክና ስለዚህ how can we make them better than it አሁን ያላችሁ ጌሞች ሰላም ለምሳሌ ቅንብልቦሽን boring ነው ብለሻል so do you have any idea when better ሊሆን ይችላል ብለሽም ተስበስ like no በቃ it's like ቅንብልቦሽ pointless ነው boring ነው ብለሽ አሰበሻል ማለት it's like ይሄ ምንድነው shooting bubble የሚለውን ጌም አወቅሽው ምን አይተው ምን በቃ ዝምለሽ ቦሎችን ነው ሹት የምታደርጊው the same ከለሮችን ያፈርስልሻል so በዛ ወይ ምናምን ካልመጣ በስተቀር እና ደግሞ ይሄ like no activity mood ውስጥ ስትሆኚ የምታደርጊው ካልሆነ በስተቀር እኔ I can't imagine በቃ እንዳልኩሽ couldn't be anymore for me የሰላም better version በአካል like physically ነበረው ግን let's make it wait bring it to the digital world one way ነው ይሄ በተለየኛ ትራዲሽናል ቅድም ስትሏቸውም የነበሩትን ሴንሶቻቸውን እቃው ትልቅነቱ ምናምንን የሚያጠፋ አንድ እሱ ነው ሁለተኛ ደግሞ እንደ ቦርድ ጌም ተሰርተው like ለምሳሌ አሉ እዚህም እኮ ቦርድ ጌሞች የትም ይዘሻቸው አትዞሪም ግን አዞፍ ቤትሽ ውስጥ የሚቀመጡ ግን more of nice በሆነ ወይ መሰራት ይችላሉ so ዘመነኛ like እንጨቱ ግዴታ እንጨት መሆን አይጠበቅበትም I don't know ኳሶቹን ግዴታ እንትን መሆን የለባቸውም እና more of ዘመናዊ ቀመስ ግን ቦርድ ጌም ማድረግ ይቻላል ቦርድ ጌም መሆን የሚችሉትን ማለት ነው I don't know ይሄ ጦር ውርወራው የፈረስ ላይ እንትኑ እንዴት ሆኖ
more ዘመናዊ either like you had a bigger on it or a paintball ይዘሽ like it's እንትኑ ደግሞ is like fixed የሆነ የሮዲዮ ቡል አለ yes that is nice you had a paintball and you actually stationary የሆነ ጉግስ እሱ ከቪአር ጋር አድርጎ ማለት ነው exactly የሆነ ሩም ውስጥ ቪአር እኮ የሆነ some level of እንትኑ ሲንቀሳቀስ እኮ you just move እንትንን ስለዚህ ቪአር ስትሉት ስላለኝ ነው ሊንክድኢን ላይ የሆነ ልጅ ፖስት ያደረገውን አይታችሁታል በቪአር የገና ጨዋታን ሰርቶት that is awesome nice I like golf like more or less like golf ነገር በለው ገና ዲሞ ላይ ያለው ልጅ የሰራው እንጨት ይመስላል ድንጋይ ይመስላል መምታት ነው ቻፖይ እዛ ድረስ ሰርቶታል በቪአር በጣም ነው የሚያምረው nice one thing I don't get by the way is like gebeta ጨዋታ it's like hockey አይደለ or ይሄ ምን ይባላል ሰመር hockey ነው የሚሉት ነው ወይስ የገና ጨዋታ የገና ጨዋታ it's like ነጮቹን ጥቁር አድርጎ እንጨቱን ነጩን እንጨት ቡኒ ማድረግ ነው yes ነገር ይመስላል እሱን ኳሱን ምናምን እንጨቱን አስተካክሎ እነ ፓፓ ፌስት የሚያደርጉት ሲዝናል ወይም በአመት አንድ የሚደረገው ጌም ፌስት ላይ ከዚህ በፊትም ወርተናል ትዝካለ one of our games every year especially traditional ጌሞቻችንን celebrate ማድረግ በትልቁ ማለት ሞሮፍ አሁን ከዚህም የሚሰበሰቡትም or እነሳሚ በተሻለ way አድርገውት የሚምጡ ግን ሞሮፍ ይሄ ዘመናዊ የምንፈራቸውን ፍራቶቻችን ጆሮ መበሳት በሌለበት መልኩ ተደርገው ሲመጡ ያኔ then we can make them more famous more ዘመናዊ plus ዘመናዊ ሰዎች I mean famous የምንላቸው ሰዎች part of it አድርገው ልክ ይሄ አሁን የሆነ ሰሞን አይቼ ነበር ጋቢ እንደንትን ሆኖ everyone ጋቢ ቻሌንጅ ያለ ጋቢ እንደሚለብሰው ከባ አይኮኒክ የሆነ ሞመንቶች ተፈጥረውለት በደንብ ስፔሻሊ the new generation exploit ማድረግ የሚችልበት እኛም ደግሞ ሪፍሬሽ የምናደርግበት ሞመንት ቢኖር ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ that way more እንዳይረሱ ማድረግ እንችላለን ብዬ አስባለሁ okay so I had a couple of comments ማለት ነው first things first እንትን current ጥያቄውን ለመመለስ ልሞክር how can we make these traditional games interesting ማለት ነው so እንትን a game so like engage እንደርግ ደስ ብሎት እንዲጫወቱ ማለት ነው ሶስት different እንትን ሞዶች አሉት like እንትን አንደኛው እንትን ኦኩፔቲቭ የምንለው ነው አንቺ ቅድም እንዳልሽው ማለት ነው እንትን if you've noticed አሁን እንትን ሞባይል ጌሞች ኖትስ ዝም ብላችሁ የምትጫወቱት የሆነ you don't notice ዝም ብላ just በቃ እንትን 2048 አሁን ለምሳሌ እሱን ተጫውታችሁታል so that is a game that's kind of that's an occupative game which means it occupies a certain section of your brain that otherwise would be like the main source of boredom ማለት ነው so it doesn't exactly የሚያደርገው ነገር የለም like exactly contribute የሚያደርገው ነገር የለም it just keeps that part of your brain occupied so that you don't feel bored or it's kind of like taking a walk or manana it's kind of a bit of like exercise for the brain ማለት ነው the second type ደግሞ is exploratory እነዚህ የምንላቸው story based ወይም curiosity your desire to learn more ማወቅ የምፈልጉትን እሱን satisfy የሚያደርጉት ናቸው so like there are games in which story driven የሆኑ ምናምን you play because it satisfies your curiosity to learn more and know more
እና እንደዛ እያራችሁ ስትቀጥሩ that kind of occupies you and you end up kind of having fun and not being bored. The third type is competitive or challenge based, I guess. ይሄኛው like how do I say it's kind of like basically gambling. Competitive ማለት just you're whenever you win something or you do something that really requires you and pushes you to your limits, you kind of get like a rush of ecstasy or happiness, like a dopamine rush. And these games kind of utilize that, and if you're not careful they can even be addictive. Like that feeling of victory just utilize የሚያደርጉ ማለት ነው። Mostly this is like against another person የምትጫወቱት or something like that. Those games that utilize that excitement are those. So usually those are the three paths you use, not exclusively, sometimes combined ተደርጎ and everything when you want to really make a game engaging and interesting for a person. So you the reason like you said these games have not evolved, they were stuck in a rut, and usually and funny when it kind of just keeps on changing, when it adapts. So with regards to how we can fix them, it's going to require effort, I guess, undertaken by some parties and so which until motivate adapt ማድረግ not just in the digital realm, even in the board realm as well, and even like in the field መጫወትም ለራሱ ግን እንትን by like I said, like the whole game እንትን has become a science now. So by using these principles and manaman, these games can be improved. These games can be fresh and exciting and fun to play if they can be adjusted and modified to fit the current audience. For brief explanation of Yarakilin Tam, thank you so much. So, you're welcome. Yarido, Allah. በእኔ በኩል ማለት መሻሻል አለባቸው ብዬ ማስባቸው አንዳንድ ለምሳሌ ገበታ አለ አሁን የሚለቅ ስቱዲዮ ዲጂታል ፕሬዘንስ ስለሰጡት ማለት ነው እና አሪፍ ዲጂታሊ መውጣት ይችላሉና ሰዎች አክሰስ በቀላሉ አክሰስ ማድረግ የሚችሉባቸው መንገዶች ቢኖሩ I think የካልቸራል ጌሞቻችንን ማበረታታት የምንችልበት አንደኛው መንገድ እሱ ነው የሚሆነው። ሌላኛው ደግሞ ኖርማል ጌሞቹ የተሰሩበት እንትን ልክ ቀደም እንዳለው ነው አንደኛው ኢቮልቭ አለማድረጉ ነው ከጊዜ ወደ ጊዜ ማለት በኖርማል በቪዲዮ ጌምም ኖርማል በጌም ዲቨሎፕመንት ላይ ብዙ የተሻሻሉ ጌሚንግ ሜካኒክሶች አሉ። ቀደም እናት ያነሳዋል ለምሳሌ ስቶሪ አለ ሩልሶች አሉ የተለያዩ ራንደምነስ አለ ኮላቦሬሽን እና ኮምፒቲቲቭ የሆነ እንትን ያሉትን ፊቸሮችን ባላንስ ማድረግና እነሱን መቀያየር አለ። ለምሳሌ ቀደም ሰላሜን አስቴ ነበርዋል ቅልልቦሽ አይመቸኝም መግዲ ቅልልቦሽ ይመቸታል። ያ ማለት ሰላሜና ሞር በጣም ኮላቦሬቲቭ የሆነ ጌም ነው የሚመችሽ መግዲ ደግሞ በጣም ኮምፒቲቲቭ የሆነ ጌም ይመቸታል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ማስተራቅ የሚቻልበት ማስተራቅ ብቻ አይደለም ሁለቱን አያይዞ አንድ ላይ ማድረግ የሚሄድ የሚችልበትና ሁሉም ሰው አሁን ዘመኑ ካመጣቸው ነገሮች ጋር አንደኛው በግራፊክስ ደረጃ እነዛን አድ ማድረግ ይቻላል ወይ ደግሞ አሁን ሳሚም ያለው ነበር ከዲጂታል ሪልም ብቻ ሳይሆን ቦርድ ላይ ራሱ እነዚህ ነገሮችን አድ ማድረግ ይቻላል ጌሞች ውስጥ እና በዛ ደረጃ ጌሞችን ከማስተካከል ከቻለን አይ ቲንክ ካልቸራል ጌሞቻችንን ነፍስ መዝራት ይቻላል እነሱ ላይ ብዬ አስባለሁ። ታንክ ዩ ያሬዶ በደንብ ሆፕ እየሰጠነው ነው ለኢትዮጵያን ጌምስ በጣም ባንድ ቀይር ነው ያደረገው ከቦሪንግ ወደ ሆፕፉል አድርገናል። ስለዚህ አሁን ሰዓታችን እየደረሰ ነው the last
point like what is the future of Ethiopian games, Ethiopian traditional games እና ገናንም ኢንክሉድ ያደረግን ሞር እሱም ጋር ስለነበረ ስፖትላይት ላይ የነበረልን ስለዚህ አንድ ዙር እሱን እንሄድና ሰዓታችን እንድናቀቃ ለዲሞአችን ናቲ what's the future of Ethiopian traditional games ምገምተው ነው አይደል የምናገረው እሺ በጣም ሞደውና ማከብረው ሙዚቀኛ ሙላቱ አስታጥቄ የተናገረው አንድ ስቴትመንት አለ የሙዚቃ የኢትዮጵያ ሙዚቃ ኢንዱስትሪ ለምን እንዳላደገ ሲያወራ አንዱ በጣም በትልቁ የሚያነሳው ኢንስትሩመንታችን እንጫወትባቸው ኢንስትሩመንት ያላደገበት ምክንያት አለ ኢቮልቭ አለማድረጋቸውና አለመታየታቸውና በቂ አለመጠቀማችን ስለዚህ ለምሳሌ ሰሞኑን ትንሽ ኢቮልቭ እንዲያደርግ ያደረገ ያለ ሀዲቆ ይባል ሰው አለ ኦንላይን ካያችሁት ወይ ቴዲ አፍሮ ኮንሰርት ላይ እንኳን ካያችሁት ኤሌክትሮኒክ አድርጎት የእንግሊዘኛ ሙዚቃዎችን በማሲንቆ ሲጫወተው ምናምን አይታችሁታል ስለዚህ እነዚህ መኮረጅ የምንችላቸው ስትራቴጂዎች ናቸው መኮረጅ የምንችላቸው ኢነሰንስ የሙዚቃው ኢንዱስትሪ እንደዚህ ከሆነ ያደገ ያለው የኛ የጌም ኢንዱስትሪ እንዴት ማድረግ ይችላል የሚለው ማለት ነው ስለዚህ የግድ ትራዲሽናል ጌሞችን በትራዲሽናል እቃዎች መጫወት የለብንም ወይንም ትራዲሽናል ጌሞችን ትራዲሽናል ናቸው ብለን ባሉበት ማስቀረት የለብንም ስለዚህ እኔ የሚታየኝ ለምሳሌ ኢትዮጵያ ልትፈጥራቸው የምትችላቸው ምን አይነት የጌም ሜካኒክሶች ይኖሩናል ለምሳሌ ህፃን ያንን የምንጫወተው ትምህርት ቤት ውስጥ የሚያጫውቱን የነበረው ጌም ትዝ የሚላችሁ ከሆነ ወሬ ነው የሆነ ሰው ሹክ ይባልና ዞሮ የተወራውና የሚደርሰው ወሬ ይለያያል ያን እንደ ሜካኒክስ መጠቀም እንችላለን አዳዲስ ሜካኒክሶችን መጠቀም የኢትዮጵያን ጌሚንግ ኢንዱስትሪ ወይም የኢትዮጵያን ትራዲሽናል ጌሚንግ ኢንዱስትሪ ከፍተኛ ወይንም አሁን ካለበት ያነሰዋል ብዬ ማስበው ሜካኒክስ የራሳችን ሜካኒክስ ካገኘን ወይም ዲስከቨር ስናደርገው ሰሞኑን ያየናቸው ያለ ነው ለምሳሌ የዋስዕሎችን መጠቀም የዋስዕሎችን ተጠቅሞ ኢሞጂዎችን የሚሰራ ሰው አይተናል በጣም ኢንስፓየር አድርጎ በጣም ወደነዋል ኢሞቲኮኖችን እስከምናገኝ ሁላችንም ተስፋ ያደረገ the same thing ልክ እንደዚሁ ደግሞ ጌሞቻችንም የኛነታቸውን የያዙ ነጥቦችን እያያዘ ሲሄድ እያደግን እንመጣለን ያስባሉ ስለዚህ የኛ ጌም ኢንዱስትሪ ያድጋል ብዬ ማስበው የኛን ማንነታችንን የያዘ ማንነታችንን ስለ ታሪካችንን ምናምን ሳይሆን ሪሊ ውስጣችን ውስጥ ምን አይነት ጌም ሜካኒክስ ማውጣት እንችላለን የሚለውን አስበን ስንጠቀምበት ጌሚንግ ኢንዱስትሪ ያድጋል ብዬ አስባለሁ እኔ ሐሳብሱ ቴንክ ዩ ናትሻ ሆፕ ያንተም ትንሽ ሆፕ አለው አነጋገር እንዲህ ቢሆን ምናምን ስለሆነ ጥሩ ነው ምንም ቢሆን ሰላሚና ምን ይመስላል ኢትዮጵያ ትራዲሽናል ጌሞች ፊውቸር ማለት የማይለወጥ ነገር የለም ይሄው ገበታንም በስልካችን ላይ ለማየት ያበቃን ዘመን ላይ ያለነው ፕላስ ናትም ስናወራ ነበረ ከነ ፓፓ ጋር አይደል እዚህ ካለሽ ከረንትሊ ያሉ እዚህ ኢንዱስትሪ ላይ የሚሰሩ ማህበራት ከአንድ ከሁለት ኦር ድሮ ከምናውቀው አንድ የስፖርት ፌዴሬሽን ዛሬ ዘሎ በጣም ብዙ ፕራይቬት እንደነ ሳሚም ያሉ ያነ ዳጊም ብዙ ስፔሻሊ ወጣቶቹ with new ideas involve ያደረጉበት ኢንዱስትሪ ነው ሶ why not የማይለወጥ ምን ነገር አለ ሶ እንዲያውም more positive change ነው የምናየው it's really nice እይታቸው ስፔሻሊ ደግሞ ወደዚህ አገርኛ ወይም ኢትዮጵያዊኛ አይነት ጌም ላይ ፎከስ ማድረጉ እንዲያውም ቼንጁን ከጠበቅነው በጣም ፈጥኖ ይመጣል የሚያሰኝ ነው ሶ እሱ ተስፋ አለኝ መግሪዬ I hope ወህደ ምንም ራሱ በመጫወትበት ወይ ሊስት አቺጋ የምጫወትበት ወይ ላይ ይደርሳል ብዬ አስባለሁ እሱ ነው ማለት ቴንክ ዩ መግሪ እሺ ሳሚ ሄሎ ቲቸሩ እንዴት ነው ይሰማል oh yeah okay ቲቸሩ የኢትዮጵያን ጌም እንዴት ታያዋለህ
ወዴት ነው የምናመራው በዛ ከሄዳችን? So there's good news and then there's bad news. The bad news is, like we said, እኛም እዚህ ዲስካስ ለማድረግ ትንሽ ዲፊካልቲ ነበረን even coming up with the games አለ because priority ስላልተሰጣቸው or like የኛ attention እና I guess interest ስላልተሰጣቸው there might have been like በጣም ብዙ games that died out within the past like 300-400 years. እና አሁን ያለን like I guess traditionally የምንላቸው በጣም ትንሽ ናቸው. The best thing we can do, I guess, now is come up with new things, because what exactly makes them traditional is the fact that they're played within the society. So if we can come up with new games that really appeal የሚያደርጉ, then if we can really make them good, and if we can show them to our fellow Ethiopians and show them how fun and exciting they can be, then we can create our own new traditional games. For the ones that there are, we need to adapt them, we need to improve them, we need to make sure that they are playable and accessible. Soon ተነስቶ ነበር at one point መሰለኝ. Also that, and just make sure that people are በጣም interested in playing the game. So that's pretty much all we can do. So personally, yeah, the future could be good, the future could be bleak. It's all up to us. What an answer. It's all up to us. Yeah. I love it. Yarido. እሺ እንደኔ ማለት ቢሆን ብዬ ማስበውና አይ ቲንክ ይሆናል ብለን የምናስበው ነገር አለ። ቢሆን ብዬ ማስበው አንደኛው ነገር ምንድነው ማለት እንደ አፍሪካውያን ያልተሰራበት ይሆናል። እንዴት ነው ዌስተርኖች የራሳቸው ጌም ጃንራ አላቸው ራሳቸው የፈጠሩት። ከዛ ደግሞ ወደ ሚድል ኢስት የፋር ኢስት ደግሞ ስንሄድ እነሱም የራሳቸውን የጌም ጃንራዎችን ፈጥረው የራሳቸው ኮንቴንት አላቸው። ልክ ይሄን ነገር ስናስበው ማለት አሁንም መልሰን የሆነ ኢትዮጵያዊ ካልቸር ያለው ጌም እየሰራን ከሆነ ዜሮ ሰም ነው የምንጮተው ማለት ተመሳሳይ ኢትዮጵያ ውስጥ ሆኖ ከዛ ይቀራል። ስለዚህ ይሄ ነገር በመናስተካከል የፓን አፍሪካን የሆነ ብራንድ እንሰጠዋለን። አሁን ለምሳሌ ገበታ አለ ማለት ገበታ እኛ ሀገር ብቻ ስለሆነ ብቻ አይደለም። ገበታ እኛ ሀገር ብቻ ስለሆነ ማለት እኛ ሀገር ነበር ብለን እናስባለን። ግን ኦልሞስት ከሰብሳሃራን አፍሪካ ውስጥ ያሉት አብዛኞቹ ሀገራቶች ውስጥ ሁሉም የሚጮት ካልቸራል የሆነ ጌም ነው። እና ያንን ጌም ስንሰራው ምንድነው የተደረገው ይመስለኛል ቅድም ሳሚ ሲያወራው የሰማሁት ይመስለኛል ከተለያዩ ሀገራት የሆነ የወሰዱት ነገር አለ። የተለያየ አይነት ፊቸር ይዟል ገበታ ጌሙ አሁን ስልክ ላይ ያለው ማለት ነው። ልክ እንደዛ ፓን አፍሪካን የሆነ ብራንድ ይዞ ግን ደግሞ እሱም ራሱን ችሎ መቆም አይችልም። ምክንያቱም ጌም ማለት ኢንተርናሽናል ላንጉዌጅ ነው የምንላቸው። ስለዚህ ከሌሎችም ደግሞ ሜካኒክስን መበደር አለበት። ከዌስተርኖች ላይ የሚጠቀሙት ራሳቸው ክሬት ያደረጉት የሜካኒክሶች አሉ። እነሱንም ከአፍሪካዊ ከሆነ ኮንቴንት ጋር ብሌንድ አድርገን ነው ዓለም አቀፍ የሆነ ለዓለም አቀፍ የሚታይ ነገር ማቅረብ ይቻላል። እና በዛ ደረጃ ማሳደግ የሚቻል ይመስለኛል። ከኢትዮጵያ የሚያልፉ የአፍሪካን ካልቸራል የሆኑ ጌሞችን በዛ ደረጃ ማሳደግ ይቻላል። ግን ደግሞ ለኔ የሚታየኝ ኦፖርቹኒቲ ነው። በተለይ በአፍሪካ ደረጃ በተለይ ያለንን ካልቸር መውጣት ከቻለን ያልተነካ የአንጦራ ሀብት ነው የምንለው እንደዛ ስለሆነ አይ ቲንክ እኔ ኦፖርቹኒቲ የሚታየኝ ይሄ ሁሉ ነገር ካለን አይ ቲንክ ሳሚ እንዳለው ነው የቀረው በእኛ እጅ ነው የሚሆነው። ከሰራነው አፍታ ማሳደግ እንችላለን። ያው ካጣ ደግሞ እንደገና እየሞተ ይቀጥላል ያለው ነገር ነው ማለት ነው። ያ አይ ቲንክ እኔ በኩል ያለው ይሄ ነው። Thank you Arido.
ዳጊ ጠቅላላ ሳታረገው አንድ ፖይንት ልጨምር አሁን ያሬዶ like future-ን የሚታየኝ we need more ቅኔ games like creation ያስፈልገናል ቅኔ games ገበታን አደረገና ሁሉም ጌመሮች አሁን like game developers ምናምን like they have to until ገና ጨዋታን like ወደ next generations ካላስተላለፉት like አሪፍ አድርገው then future አይታየኝም እየጠፋ ነው የሚሄደው like ይሄ ገበጣ እንደነበረው ወሬ ነው የሚጠፋው ግን ቅኔ games appeared እና ገበጣን አመጣው ከእንደገና ስለዚህ we need so many ቅኔ technologies እንደዛ የሚያደርግ ስለዚህ future አሁን በነዳጊ በኢኮሲስተሙ እየሰሩ ባሉት ብዙ ዴቨሎፐሮች እየወጡ ስለሆነ I think the future is bright traditional games and አዲስ regenerate ለማድረግ እና that's my view ዳጊ ደግሞ ጠቅላላ አርገ በነጠላ በጋቢ ቅድም ትሬንድ እንዳለች የሰላምነት በጋቢ ይሻለናል by the way አነገርናሽም ሰላሚን አነገርናሽም እንዴ when we were doing the ጨዋታ ኮነ actually closing ceremony we actually used gavi challenge ማለት I didn't know it was a gabi challenge but ግን አይቼው እንዲያም ምን እንደሆነ ታውቃለህ ሲላችኋል ነገር ትሮፊውን አስቀምጬ ጋቢ አጣጣፈ ዞር ስልጣፋ ምናምን ካለው አስታውሳለሁ አንተና ቤት መድረኩን ስትመሩትላ ጋቢ ለብሳችኋና ሰውንም አይቼው this is so nice እና የመሰለኝ ዊንተር ስለነበረ ነጮቹ በዊንተር ጊዜ ውጪ የሚደረግ anything የሆነ የምትለብሰው ያስቀም እንደዛ መስሎኝ ነበር nice I like it actually the concept gabi challenge ጥቅምት መረጥንበት አንደኛ ጥቅምት ላይ ምንም አመት ባል ስላልነበር ነው so ፌስቲቫሉ would be ጥቅምት አመት ባል ግን ጥቅምት ደግሞ ያው የሚታወቀው ነፋሳማ በመሆኑ ነው so ጋቢ ጥቅምት go together so it's like a context-ን አላይን ማድረግ ነው ግን thank you ማግዲ ያነሳሽ point but it's really ማለት ሁለቱን ጥያቄዎች ከዚህ በፊት ነበር እንዴት ነው ኢንቮልቭ ምናረጋቸውና ወይም እንዴት ነው እናሳድጋቸውና የኛው ነው ለመጠቅለል ያለው እና ሁሉም ነገር almost አስታችታል ግን if you remember መቶ ሻማ ሴሽናችን ላይ አንድ ተጠቀምነው ሜቶዶሎጂ ካስታወሳችሁ ስካምፐር ሜቶድ የሚል ናት ያመጣው ትይላችኋል so ታሳውታላችሁ ትንሽ ሜሞሪ yeah like scamper method is an abbreviation like you can substitute combine adapt modify another so it's like it's like you whenever you're doing an ideation process you take like a pre-existing you have a concept like Mona Lisa and wasdachu if you are a painter you can actually substitute ነገር ማድረግ ይችላልላችሁ you can adapt you can combine you can modify and can completely create something that's inspired by an existing one ግን completely ራሱን ይቻለ value ያለው ማለት ነው እና ይሄን ከማለት በፊት ባለፈው ስናወራ ካስታወሳችሁ we were talking about the story of the three games ማለት go chase እና ማንካላ ወይም ገበጣ የሶስቱን ጌሞች ስቶሪ የናሬት ያደረግን ነበር እና ቀደም ሳሚ ሲያነሳ በጣም ኢንተረስቲንግ የነበረ ፖይንት እና like መጨረሻ ላይ ቢነሳ ያስቀምያስብኩት አንድ ነገር ነበር which is when you want to evolve a game there are various ways of doing it አሁን ቀደም በስካምፐር ሜቶድ ስካምፐር አንዱ substitute እንኳን በሚለው ወይም let's say taking one element and as long as አንድ element ይዞ እስከቀጠለ ድረስ evolve አድርጓል ብለን መናገር እንችላለን so what Nasami did was they kept የገበጣን they kept the mechanics actually the movement so they kept that visually okay የሆነ ያህል ኪፕ ያደረጉ ነገር አለ ግን ከዛ በኋላ what they did is so like they did a lot of like maneuvering techniques የተወሰኑት they took it from already existing የሆኑ triple games ላይ የምናያቸው power up mechanics-ዎችን ተጠቅመዋል they added a story line overarching የሆነ ተጨማሪ mechanics ጨምረውበታል ከዛ ደግሞ የboard variations like they kind of did multiple variations so that hey ቀደም ያልነው predictability እና pattern-ን መጋስ ማድረግ የሚለው ነገር more of እንዲርቅና it becomes more challenging as the story unfolds የሚለው ማለት so they added like they brought in new elements they kept ግን የሆነች ነገር mechanics they kept a mechanics ለምሳሌ so and the case study now ለምሳሌ አሁን የቅኔ games ገበታ it's one case study ነው how you can evolve a game on the other side we can take the second case study which is what happened with Inter Africa and Busara game
so inter-africa ላይ መጡ ደግሞ it's the same inspiration ነው እሱም ከማንካላ ነው inspired የሆኑት like these 15 teams from these 15 African countries ግን እነሱ inspired የሆኑት በገበጣ ሳይሆን በገበጣ creation process ነው so the story of the three games ብለን ባለፈው ስናወራ ካስታወሳችሁ ለምሳሌ when you play chess especially አሁን ያለውን chess ማለት ነው የአውሮፓኖቹን chess ተጫወቱ you see the European essence in it so it's highly competitive it's either I win or you win which is a renaissance time like medieval time like የነበሩ senses ማለት either you're my enemy or you're my friend like there are no third alternatives የሚለው ፍልስፍና የምታዩበት ጌም ነው so there is a black piece there is a white piece አንዱ ማሸነፍ አለበት እንደንም ታሸነፉት you're taking pieces out of the board አይደለ so you see the European sense እና ያኔ the names ለራሱ like rook bishop queen king the story ማሳየት there is this essence and that essence represents the way the people lived back then okay ከዛ when you go to go ማለት ከዛ you see hyper individualism in it አሁን መሳሚ እንዳለው ማለት it's about a bishop it's about a king okay when the king is checkmated the game is over like ማለት ሲማረክ ንጉሱ ሲማረክ ያልቃል ጌም የሚል ሴንስ ነው ያለው when you go to go ማለት ነው go is purely portray የሚያደርገው the far eastern የሆነው philosophy which is ሲጀምር those pieces they don't represent an individual what they represent is a territory no represent የሚያደርገው so actually you don't eliminate pieces out of the board as a matter of fact it's a territorial game now you expand the territory so you occupy you push and you get pushed and you push and you get pushed and eventually like whoever has the bigger territory wins the game so it's also a competitive game now good it has that essence where yes there is my piece there is your piece then we share everything together in a way like resources share ነው የሚደረገው so territory ነው ማሳፋው and it's not literally like hey direct attack አይደለም it's more of smoother የሆነ even የሙቮቹን በተማቸው like there is a divine role የሚባል አለ like it's really interesting ኔሚንጎቹ ራሱ ስታያቸው ማለት ነው then you come to Mancala and Mancala completely disrupts ደግሞ these philosophies if you like ሲጀምር Mancala ላይ ወይም ገበጣ ላይ ካያችሁት there is no such thing as my piece and your piece ማለት we all have the same piece we have sides አይደለ like ማለት if it's on this side it's mine like ማለት it's on my side and if it's then the pieces are the same okay the moment it passes Ubuntu yeah exactly Ubuntu the essence yeah no that you go to the Ubuntu essence so the inter-Africa approach ለምሳሌ went into evolving African games it was not actually taking a piece from the gebeta and ወደዚህ ማምጣት ሳይሆን no okay what is the African essence now how can we make a game that portrays this African essence ወይም በቀላሉ ለመግለጽ ያህል አንድ አውሮፓዊ ተጫውቶት this is how an African feels like or this is how it feels to be in Africa የሚለውን ወይም an African ተጫውቶት this feels more like my day to day life የሚልበት አይነት ጌም መፍጠር ከተቻለ then also this is an evolution no okay so you can evolve in a lot of ways አሁን በጣም ፖፑላር የሆነ ቅድም ሳሚ ይሆናል ነገር ለመንካት ሞክሯል ትልቁ ፕሮብሌም አፍሪካም ነው ኢትዮጵያን ጌምስ ጋር ስንመጣ we're living in this time where we what we do is like we call it translated games so you take Call of Duty and you change the characters into black characters and you change the guns into machetes and you change the buildings into village and you have an African game this is extremely condescending when to the African essence this is not Africa man you've played a lot I don't know I think it's Call of Duty I don't know like you every time they portray an African they are like they have this rebel group that you have to go and free like the people from so it's really yes story is one mechanics that story is not everything okay the visual is not everything there is more to it than African games okay you can see how in church ስዕሎችና yes you can see አይናቸው ተለቅ ያለ ክብ የሆነ ፌስ ያላቸው ኢትዮጵያዊ ካራክተሮች ናቸው ላችሁ you can make a game with it which would be a cool game ግን
we need to see past that visual. Okay, if you look at Ethiopian painting and Western painting, you can't really see the essence behind it. If you look at the Ethiopian paintings, you rarely see an individual inside a painting. Self-portrait, which you don't see a lot in African painting culture. Always people together doing something. Either or so you always have this communal lifestyle. People want to, like, more than 2 people doing it, and it's more of service. They are doing a particular activity. When you go to like the Western way of like portraits, there is and so that could be a painting. That might make no sense for an Ethiopian traditional painter, because it's not about the visual, like the color combination, like the patterns, the depiction, the essence behind what does it portray. Now, what do we need to portray? And now always I want to push ecosystem games association with the whole ecosystem building push. Especially, we need to create more designers that can not only by visual ደረጃ ብቻ ሳይሆን by essence, by mechanics, እነዚህን ኮምባይን አድርገው ኢቮሉሽነሪ የሆነ ናሬቲቭ መናገር የምንችልበት skill ደረጃ ላይ መድረስ እንችላለን. We can create that genre that people would play and say, oh, this is an African game. Because like you can't see this, right? You can play a strategic game and automatically know it's a European game. So a strategic game is like always associated with a European game. You can't play a really like ill intent ያለው narrative ያለበት game እና with like fancy visuals, and you know that's a Far Eastern manga inspired game. It's obvious. So you have like this first person shooter, kill them, shoot them. You know this is like purely an American game. So the games represent their sources in a way, and we need to have that character. Like ሁሌ የምንሰጠው example አለ. If you see a movie that's 4 hours long with a lot of singing, people having a red dot on their foreheads, you know it's technically an Indian movie. Like I don't even have to say Shah Rukh is the actor, right? So this is the essence, okay? And we need to come to that stage where we have a game and there is no black character in it. There is no village and machetes in it, but you play it and say, this is an African game. You know what I mean? Like we need to have those designers that share visions and elements, and you see it in the clay games, you see it in the Adwa technology games, you see it in the I think Chawa studio or something. There's this studio that's out there. You see it like in this African, and then like it's one genre. So we don't have to compete with these AAA games. As a matter of fact, we can create our own niche and dominate the niche, because it's almost impossible for a German to know what it feels like to be an Ethiopian. So that's actually my final remark. And it was really interesting session. Thank you guys like for the preparing like this session. Sami, በጣም ደስ ብሎናል actually for you to take part in it, and for all your insights. I'm out. So mic drop. በጣም ጨዋታዊ ስፔሻል ሴሽን የሚያደርገው ዳጊ ይሄ ነው. The other perspective. በቃ ይሄ like የኛ ዝም ብለን we just see the games. ከዛ ግን he build the games. አላ that's በጣም awesome. ስለዚህ አሁን የዴሞ ሰዓታችን ነው. ሁላችንም ስለ ሴሽኑ መጨረሻ ላይ እንላለን. how we feel ዴሞን አሁን ሳሚ ወደ አንተ እንጣና ሼር ታደርጋለህ? Yeah, we'll give him a co-host permission. I don't think ሰላም ናት። ዳጊ ሰላም ይናለሽ? አለውኝ መጥሽ ከይ ልስታ አንዴ ሆስት አድርጊ ሳሚ ዳውንሎድ አድርገው ያሬዶ ዳውንሎድ አድርጊ ኢንስቶል ያደረኩት ጌም ነውና እስቲ ጨክኜ አንድ ሌቭል ከሄድኩ በኋላ ነው በቃ እኔ ሲከብደኝ ጨክነን ካልተጫወትን In the meantime, can I ask, like, Sami, and like you've heard it, like plus suppose they are claiming the game is too hard. What's your response? So I think mostly the problem that is because while we were developing it, we play it a lot. So when you play it a lot, it becomes easier and easier.
So you're like, oh, this game is easy, we need to make it harder. So yeah, that's actually feedback we've gotten from other places as well. And we've actually made we've actually tried to reduce the difficulty within the game. And then I'm guessing you guys have played like a long while ago or recently? ይቅርታ እንደወጣ ነው የተጫወትኩት second version ነው የተጫወትኩት Oh, it's changed a lot since then. ሶስት ስቴጅ ምናምን ነገር ቡናውን አልፍ ያለው ቡና ምትቀዳ ይሆነሽ የሆነ ሶስት ካራክተር ብቻ እንዳለፍኩኝ ትዝ ይለኛል ጌሙ ግን አላለቀ መጨረሻ ላይ አስቸገረኝ ሶስተኛውን ካራክተር ማለፍ አልቻልኩም Yeah, it's changed a lot. That was like 6 months ago or something. Okay. I've sent a link to like an animation. Maybe you guys want to check that out. It's pretty cool. Okay. Is it streaming? Yep. Yes. Okay. Okay, you're seeing the screen with the game, right? እንዴ በጣም ከይቅርታ ጋር እኔም ዛሬ ገና ነው እንትን የምለው ቅድም ዳውንሎድ ላድርገው ፈልጌ ገበጣ ስል በጣም ብዙ አመጣልኝ on App Store or on Play Store? On Play Store. App Store ጋር ልሂድ it's on both, but like the internet, the one that's just purely gebeta. The others are like Ethio gebeta manam. And the one yes. with the frizzy haired girl icon. The new mankala ማለት ነው አዲሱ The new mankala ይላል Oh yeah. በጣም አሪፍ thank you በጣም በቃ መቀጠል ይቻላል Then it doesn't say kokani, it says carry first. Yeah, so okay, yeah. We kind of signed a publishing deal with the South African publisher company, so it's going to be published like under their name and marketed under their name. So we're just developers. All right. Okay. So I kind of. This is like the version that's like really up at level 30 a level. There's actually I think like 140 levels now that you can play. So good luck with that. All right, so I'm just gonna play one of these. So level 27, you can have different stones that you can equip. You can have different power-ups that you can equip as well, and then when you play okay, still on the tutorial. Did you share like do you hear the sound Yeah. Is it not sharing the sound? No, yeah. Can you actually share the sound like a live view option, like share PC sound in Milan? Share Zoom. Options view options in Milan. Yeah. Share sound. Okay, got it. Did you actually like capture video sigachu da sound? Ways did you? Yeah, I think so. I love the sounds. Yeah. Yeah. So. ቱቶሪያሉ ነው ይሄ አይደለ ሳሚ? እየሰማን አይደለም በስሜ ነው የሚጫወተው No, this is actually ይሰማል ድምጽ ውስጥ ግን
ሳሚ ቱቶሪያል ነው ወይስ ራስህ የተጫወትክ ነው እዚህ ጋር? ፎርዋርድ ነው ጨዋታ ላይ yeah, I'm just playing and because like the tutorial has like lots of like do this and do that and do this and do that instructions, so I just felt like this is before you continue, are you going to play are you going to win or lose this game? I think I'm winning, but you never know. Oof. Yeah, I'm gonna win this. You see, this is like my store. I got like 17 stones, and the opponent has like, barely anything. And I've pretty much won. Yeah. ማለት the effects እኔ በቃ the effects ነው የገረመኝ ያሉት the lights. Yeah, so you know like what the mobile market is like right now. So if you want like a good game, then you need to have to okay, so we don't have the nice fancy effects because I already got 3 stars on this level. So this is the character, Nani, the boss character. Ooh. So when you play against this one, she's like harder than the others, and then it's like 3 rounds. So ፊቷን እዩት እሺ ኤክስፕሬሽኗን ምናምን እዩት ይታያል ተፋታል ትስቃለች and so she gets surprised. That's like literally detailed ነው ማለት በጣም everything በቃ specification. yeah, so Lost. Yeah, I think I might lose this one. You have lost. Oh yeah, I have lost this one. But like since she's a boss, it's like a 3-round game. So I'm just gonna Oh no, you didn't forfeit. Yeah. Forfeit this one. But like since the last version, now we have like power-ups that you can use and like mobilize. I have like lots of power-ups right now, so and shards and stones which have like different effects depending on which one you equip, and of course the character customization, like hats, ding ding ding, and Is that you, Agni? Oh, she's so beautiful. Yeah, so this is like a whole I guess what some people like to play around with. Yeah, and as you go along, it's like you unlock like we actually have like I think around 100 different assets that you unlock. So you get these chests that you fill out, and when you unlock them, you get like different cosmetics and power-ups and stones and all that, and then you just keep playing like. Ooh, this is like a special box, so I got a lot of stuff from it. Yeah, so this is kind of what this game looks like. You can even like take pictures. Nice. And
He's so Yeah, በጣም share it ያሳለፈው if you want. I think she even has different poses and everything. So yeah. Check it out and let's see what you think. Nice. Woohoo! Woohoo! It's very amazing. በጣም practical የሆነ session ያደረክልን ሳሚ delighted yeah very delighted. No problem. እና ደስ ይላል even ዴሞ ራሱ በደንብ ነው እና ግን አንጠቄ like you already know the mechanics so playing it like ምን አይነት ይሆናል እንደ ስለሰራውና መጨረሻ ላይ አውትፑቱ ደስ ይላል ግን እኛ እንደሚሰማ ደስታ playing the game ያንተ ምን አይነት feeling ነው የሚሰማ? Honestly, I'm kind of numb to it at this point because I've kind of been playing it over and over again for like over a year now. So I kind of don't feel anything. Oh, like with regards to the game, I don't know. But I guess I do feel a kind of pride in what we've managed to accomplish. Exactly. Proud of Ethiopian. Yeah. And this is this is gonna be our entry for next year's Chewata Con prize. Yeah, I think like it's going to be a tough competition. I think like you might not even make it in the top 3. Ooh la la. Yeah. You can actually come and collect the 2021 trophy as well. On your way to when you collect the 2020 trophy. Yeah. But we're going to keep it on the down low so that people don't get demotivated and stop. Wow. Thank you very much. ስለዚህ የዛሬውን session አንዴ how was it and አዲስ ሳሚም ዛሬም ስለሆነ የመጀመሪያ how was it for you not ዳጊ አትበጥብጥ አንተ ነው የምትበጠብጠው No ማን ነው ሰላም ይላል የሆነ ሰው የበጠበጠሽ እኔ አይደለም ስሜን አታጥፉ ልጃችን ስለሆነች ለዛሬ ደግሞ እና ሪኮርደር ራሱ ስለዚህ ናቲ how was the session እንዴት አየኸው የዛሬውን session? ሸጋ ነበር ጥሩ ነበር እሺ ሸጋ ነበር እሺ ያሬዶ ግብት ጥት ያልክ ነው ያሬዶ እንኳን ሰማሃላውን ያሬዶ ማዳው ነበር የዛሬው session ዴሞን አይተሃል አይደለ? ያ አይቻለሁ አሪፍ ነበር ማለት አዳዲስ ካራክተሮች አሉት ነው ደስ ይላል ግራፊክሱን ተሻሽሏል ያ አሪፍ ነበር ሴሽኑ እንደው ለጊዜው አዲስ ነገር ተወያይተናል ሁሉ አዲስ ነገር እያወቅን ነው እንወጣበት ዛሬ ደግሞ ካልቸራችንን እንዴት ነው የሚሸምነው ቢለው ነገር ማይተናል አሪፍ ነበር ደስ ይላል የቀጥን የሳምንት ሰው ይበለን እኔ ላውራ መቅድዬ አት ያው ሁሌም እንደተለመደው አሜዝ ከማድረግ ወደኋላ አይደም ሴሽን ዛሬ ደግሞ አይነቱን ለውጦ በዴሞ ሁላ ነው የመጣውና ሶ ይድመድባችሁ እነሳሚ መባካችሁ በጣም እኛም ብዙ የማናቅ ሰዎችም ስላለን በተለይ ለማርኬቱም ለኛም ለውቀታችንን ኢንጀነራል ኢቭን ኢትዮጵያዊነት የሚለውንም ሴንስ ራሱ ለመኮርኮር እነዚህ አጀንዳዎች ጥሩ ናቸው ደስ ይላሉ ቴንኪው ሁላችሁም በጣም እናመሰግናለን ለጥኡም ቶካችሁ በጣም እናመሰግናለን አማርኛ ተጠቅመሽ ከባድ አማርኛ ተጠቅመሽ የተገኘ እዚህ ከመደርደሪያው ላይ የተነሳ ከመደርደሪያው ላይ አንቺ እሺ thank you ሰላሚና ዳጊ how was the session session ቅቡል I think this was
እስካሁን I think we run ካልተሳሳትኩ 13 14 podcast session week-ዎች run አድርገናል ካልተሳሳትኩ like more than 30 I've stopped keeping count የሆነ ጊዜ ላይ I can't say like this one was one of the most exciting and practical የሆነ session ብዬ መናገር እችላለሁ we even like እንዳለችው were blessed with the presence of an actual category was an actual games that going though like we had a demo session and more or less I think it's like I said like one of our base stations is count has no especially from the production side because I ብዙ ስናወራ የነበረው more from a consumer perspective ነበር እና ዛሬ ግን like from actual how does a game get made and what makes it engaging fun እና የሚለው part በደንብ ያው በኤግዛምፕሎች ያየን ይመስለኛል thank you again for Sami for this surprise visit እና ይልመድብህ yeah I feel really like እንኳን ሚስ አላደረኩት because I was telling you I might not make it today and yeah because it was dope yeah dope በአማርኛ ምንድነው ዳይ dope thank you ዳይ መግዲ ዶፕ በአማርኛ ምንድነው ተርጉምላቸው እሺ ገራሚ አሳመርከው ያሪዶዱ ገራ ፖላይት አረከው እሺ ሳሚ how was the session for you as የመጀመሪያ ሴሽን ደግሞ how was it የመጀመሪያ አንድ conversation እንዳትረሳን መጀመሪያ ስናወራ የነበረው ነው oh okay so honestly I came in not knowing anything so this was a pleasant surprise this was actually like really interesting it was informative I'm glad to see that there are people here taking these issues seriously and like internet culture is like one of the most important things that a country has to offer and I'm glad that there are people having conversations in and around this subject and I'm actually also like really glad I joined because the notification just popped up like internet I just when I think it got pinned or something and then it popped up and then since the group was muted it probably would have just disappeared and I wouldn't even have looked at it and I was like oh this is cool might as well check that out and then I ended up here giving presentations but yeah this especially like at this time and everything where there isn't much communication and social events and whatnot this was pretty nice I expected I always assumed these would just be like games just playing games and all that but I am pleasantly surprised I'll say that thank you Sami ስለዚህ ተጠቀልለው ዳጊ በጋቢ ተጠቀልለው በጣም one of my favorite sessions this እና የቤቲንግ ነው የሚሆነው probably because the other side እና የዳጊ ፖስት ማድረግ አሁን ይገባኝ like you never know ማጋ እንደሚደርስ ፖስት አይደል ማን እንደሚያው then apparently one of the traditional game developer ጋር ደረሰ ማለት ነው what are the odds like በጣም ገራሚ የሆነ probability ነውና we are so delighted on behalf of everyone here ሳሚ ዛሬ ስለመጣና ገበታን ጌም for sure እኛ ኢንስቶል እንደምናደርገውና በጣም እንደምንጫወተው እርግጠኛ ነኝ so thank you so much ለዛሬ ሁላችሁም አሪፍ ሴሽን ነበረ አሪፍ ኢንፑት ነበር ስለሀገራችን ደግሞ ሞር መሆኑ ደስ ይላል ስለዚህ መዝጋታችን በፊት ማለት ማልፈልገው we can even have an announcement we have an announcement by the way እሺ ዳጊ okay ማለት should I announce it okay 6 ሰዓት ስለሆነ announce አድርግ እሺ so 6 ሰዓት ሆኗል like do you want me to announce the ሰዓት or is አንድ ደቂቃ actually so about like ከዚህ በፊት ያወራን ነበር one of the dimensions of like ecosystem building ላይ እየሰራን ያለ ነው is
championship tournament organizations, like tournament, they have the power to actually promote things. Now, we like last time we were having conversation with Dave. Now we have this Busara championship, a league-based, a year-long league-based championship. The plan was to only do the analog games, like literally the Busara game championship number. We have like 16 teams in it. Now it's going to run like leagues, man, sponsor noracho. Against once we have like the conversation with Kadev Gaka. Now we have like 3 games, one for analog games, one for physical games, and one for digital games. So we have chosen Jotani for physical games league tournament. So why we chose Jotani is like it's one of the most popular, like widely played game in our city. Now we also want to mobilize at least 3 to 5 street kids teamoችን ማዋቀር እንፈልጋለን so that it has a social impact as well. So for the analog game, for board game, Busara ነው ያው definitely የምንወስደው. After talking with Dave, like we have like for the digital game we have included the gebeta because multiplayer versions ስላለው ማለት ነው. So we'll be running 16 teams ያሉት የ1 year like annual run የሚያደርግ የchampionship tournament format ነው የሚሆነው. And we're really excited that we didn't choose PUBG or Call of Duty or like any Fortnite. And we are like not really now we can consider the championship to be an African inspired tournament more initially. Not that it's all because Gena Games made one of the greatest games, African games out there. So thank you. Okay. Thank you, Daddy. ደስ የሚል አናውንስመንት ነው በጣም ቴንክ ዩ ዳጊ ስለዚህ ቴንክ ዩ ለሁሉም ዛሬ ለሴሽኑ አጠቃላይ አሁን በቲም ሶንጋችን ደግሞ ሰላም ዲጃችን አማርኛው አለኝ እንዴ ከፈለግሽ ሰላም if you can make me a co-host can you make me please of course I would make you even the host አኒሜሽኑን ክፈቱትና የቀኔን ባክግራውንድ this be joined. Yeah, that would be perfect. Who's the DJ? Who's doing it? I've already opened the animation. View. Let's see. ስልጣኑን አሳልፌ ሰጥቻለሁ። ታያለው? አትታይ ማትዳሰሰኝ ታያለ። Okay. ይሄን አኒሜሽን አይቼዋለሁ. I remember. Now the same animation ነው? Yes, በጣም Let's do it full screen. Tayala, as the yeah. Sound, how's the sound? Arisa. በጣም ነው የሚያምረው
I guess it's because like you guys haven't maybe have heard this song a lot of times, but to me, since it was fresh, I was really vibing to it. እኛም በልባችን እኮ እየደነስን ነበር። በጣም Alright. so እሺ ስለዚህ የዛሬ ሳምንት ሰው ይበለን በሌላኛው ደግሞ በገራሚ ሴሽናችን Yeah, next week, by the way, like it's going to be Tumkat themed, and you know Tumkat in games, right? So, that would be the most like fun. So, Fun. It's It's gonna going be to be awesome. game night. it will be Stop spoiling game it. night as well, yeah. It would be game night. So, እንድንዘጋው ነው የዛሬ ሳምንት ሰው ይበለን አትጥፉ ዛሬ ለመጣችሁ ለገስታችን አሁን እንኳን I don't think new ማለት ገስታችን እንዳትቀር ለሚቀጥለው ሳምንት now was fun. Thank you guys. Bye. bye Bye everyone.